Вай тахана деш долу дапха дин цӀарах шаьш дийр ду моьттуш болу хьай нах хаза нехан санна, тилар чохь буй, уьш Ӏехабелла буй, шайга и далур ду моьттуш болу, и иман баха аслан. Оцу адамо и дин вайна чу дохьуш хенахь, туьрца деана а дац иза. Цхьадолу мехкашца дин, туьрца кхаьчна ду и дин. Вай Нохчийчу догӀуш хенахь, цхьана наха догӀуна, шен дин хазаллица чу а деана, и хаза ду, и цӀена ду, и дика ду аьлла, жим-жим цундела лаьцна ду вай цӀахь. Туьрца лаьцнехьара, цхьана шарахь тӀелаьцна дара вай къомо дин. БӀешаре дахделла вай махкахь дин тӀелацар. Хьуьлла малхбалера кӀошташкахь догӀуна хьалхе лаьцна, цу юккъехь догӀуна 100 километр бен йоцуш, хьуьлла малхбузера кӀошташкахь догӀуна, цул тӀаьхьа ши-кхо бӀе шо даьлча тӀелаьцна меттигаш ю догӀуна. ХӀунда аьлча и дин кхетамций, нехан даг чу дизарций, цара къобалдарций дӀадахана ду вай нохчийн къоман юкъахь и дин. ТӀаккха хӀокхара тахана нуьцкъаш ша цхьаъ дийр ду бохуш болу нах, уьш хаза нехан санна чӀогӀа тилар чохь бу. Оцу нахега шайн тӀехь Ӏедал харжа бита бохург ду вай дуьйцург, народовластие, меритократия. Ткъа кхелаш а догӀуна, вай бусалба къам ду, вайна юкъахь догӀуна, Делан шарӀаца бен кхел хир яц, я хилла яц, вай маьрша къам долчу хенахь. Вай маьрша долчу хенахь цхьацца хӀумаш тӀем дехкина вайна. Вай маьрша а долуш, суна ца хаьа, историяхь догӀуна, история Ӏилманча а ву со догӀуна, вайна юкъахь кхин кхел хилла меттиг догӀуна. Мелхо а догӀуна, вайна тӀехь, гӀазкхий, и царский власть йолчу хенахь а догӀуна, шен Ӏедал чӀагӀдаллалц и вайна юкъахь шарӀ суд йита язда-кх церан догӀуна. Совет Ӏедал а язда иза шаьш чӀагӀдаллалц, вайна юкъахь йита вай нахе дӀа ца яккхуш догӀуна. Вай хӀинца маьрша долчу хенахь юха а вайна юкъахь и суд лаьттина. Суна ца хаьа хӀокху наха хӀун дуьйцу догӀуна, кхарна дагадеанарг хӀун ду, кхин коьрта чу хьуьйсуш дерг хӀун ду догӀуна. Ну, бакъдоцург дуй ма хаьа суна иза. Дукха чу ваьлла го суна, Муъмин, хьо хезаш валахь, хьуна бакъо елла хьуна вистхила. Куьг айде. Чу хьал латойша суна, ца го и. Вахчух тера ду, хӀун дийр ду вай тӀаккха, Джамбулат? Лаьмру вари ара иккхина мац. Вай цхьа а аравохуш дац, вай нагахь санна хьо ву демократ ахь багӀий, тӀаккха охьахиъна, и шен доказательстваш дуй хьа а деана, ву аьлла доказать дан деза, и ву бохучо. Просто чу а ваьлла, цхьа наха къамел деш, хьо ву демократ алара, иза цхьа чӀогӀа неуважение ю иза. Муха хьо бакъ валахь а, хьо нийса валахь а, неуважение ю иза. Со ара, аша ара воккху боху. Воккха хьало, хьо гена ваьлча ваьккхина хир ву ваьккхинех. Хьо чу а ваьлла, салам делла, хьо вистхиллехьара, хьо а я кху чуьра цхьа а блокировать ца вина. Просто иза хьан бахьана дара, хӀун дара хьуна салам дала ца лиира. Иза хир ду хьан. Нагахь санна хьуна Джамбулате салам дала ца лиъна, сан ло ас боху чу а валий, салам ло вистхила. Хьо юха ас салам ло вистхила ма аьллехь, хьо чуьра араваьлла. Бехказлонна, может, зӀе дика йоцуш ваьлла хир ву хьо, юха чу ваьлча, и хьал ахь довзийча дика хир дара. Ахь ца довзийти, хӀинцачул тӀаьхьа кху чохь ахь къамел дийр дац, хьайн ма-тов таквираш дийр ду ахь юха ара а ваьлла. Хьуна бакъо елла хьуна вистхила. Со ваьлла хьуна. Абу Халид, ишшех мелкопакостник олу, кхин ма дац, я дика. Джамбулат, мила, Махьмуд, чӀогӀа ца оьшу хьуна иштта ала. Юха вай цхьа сий тӀекхийдина аьлла хилийта ца лаьа суна. Вай цхьа, вай къамелехь, вай дешнаш лар а деш, вай къамел ца дахь, вай цхьа доцурш вай дийцахь, масала боху ас хьуна. Со нийсо миччахь а нийсо езаш ву, харцдерг сайн чуьрчара дийцахь, иза къобалдийр долуш вац. Доцург суна дуьйцийла а ца лаьа. Ас хӀинца а боху, юха а боху. Оцу хьокъехь, оцу цхьаболу вай вежарийн хьокъехь аьлла долу хӀуманна, Махьмуд, Узбек. Оцу ГИХИ сема цара иштта цхьа ахча луш, иштта цхьа финансировать беш, цхьа студенташ Ӏамийна бохуш долу хӀуманна со цунна декъа вац шуна. Со и санна долу хӀуманна декъа вац, хӀунда аьлча аса цхьа а бух боцуш къамел ду, и подозрение бен хӀума яц иза. И тайпа къамел сайн информационный отдел чохь болх беш долу тхо а кхунах жоьпа ло со, ас и тӀе ца лоцу, хӀунда аьлча цунна реакция езарг тхо ду, наха хӀума аьлча, кхин аьлча, И хӀунда аьлла, ладугӀуш, дистхуьлуш тӀаккха. И олург а хьаолуш ду. И хӀума дита а дитина вай, оцу Джамбулатца ма-дарра хила ма-деззара ша хӀун боху а, шена хӀун лаьа а хьадийцина, кхунна реза воцург ву иза, оцу хӀуманна реза воцург, цо дуьйцучунна реза воцург хьа а веана, вистхилчарна волуш ву. Со велар шуна. Ассаламу Ӏалайкум. Иза аьлла хьуна аьлчи, и цхьацца болу кегий нах а, Ӏелам нах а деша бахийтина, цхьамма долу а дина, цхьамма харж йина, бахийтина хир бу бохуш, оцу чаташ чохь цара дийцинарг ду ас бохуш дерг. Сайгара дуьйцуш хӀума дац. ТӀаккха и боху ас, иштта деша бахийтинарш хила тарло боху ас, тӀаккха иштта и вопрос схьатто, иштта хета йиш йолуш ма вай со, хӀунда аьлча хӀокху юьртара а ву со, хӀара цӀе а ю сан, хӀокху тайпана а ву со аьлла, цара шаьш муьлш бу бовзуьйтуш ца хилча, мила-мила а суна хьехам бан Ӏеламстаг ву аьлла, охьахиъча а под чужим именем ма, тӀаккха сан хьалаца йиш ма яций, бусалба динехь иштта ду дац алал ахь тӀаккха. Юьйса цуьнга, цо дуьйцург хьалаца, цунах теша йиш, и мила ву ца хиъча. Тера яц хьо, и мила ву хиъна, хьан хӀун дуьйцу хьажа а хьаьжний бен. Цундела цхьа вай и юха подозрение хьан хилча, ахь юха цхьа а бух боцуш долу, ахь хӀума дӀаэлла хӀинца тховса. Хьан и подозрение ю аьлла. ТӀаккха юха массарна тӀедугӀуш ду, и массаьрга олуш ду иза тӀаккха. Вай доьшуш студенташ ша берш ма баций вай цхьаммо финансировать беш а, цхьаннен болх беш а. Цу юккъе къахьоьгуш шайн буьйсанаш йойуш вежарий бу. Массарна шайна цхьаннен вукхунна шена аьлла моьттур ду, вукхо шена аьлла. Джамбулатас кхетам дина, и цу кӀелвогӀург вуй ша аьллачунна аьлла. Делахь а иза къамелаш дукха хир ду хӀокхунах, Тузбек. ХӀара къамел динчул тӀаьхьа къамелаш дукха хуьлу. ТӀаккха и олург а, дуьйцург а вай кхетош кӀезиг хуьлу. Цундела вай олург дац, и лардича вайна атта хир дара бахара со, къамел дан а, дийца а. ТӀаккха претензия хӀокхуза хьа а веана, хьан вистхилчарна волуш ву вай, вайна хуучо жоп лур ду-кх цунна, Дала мукъ лахь. Абу Халид. Дала мукъ лахь, цара со хӀокху меттера а ву, хӀокху юьртара а ву, иштта хӀокху меттехь доьшуш ву, хӀокху цӀен тӀера а ву аьлла, цара шаьш хьадовзийтича, тӀаккха вопросаш, сомненеш хир яц. Абу Халид, цхьамма алийтахь хӀинца кхин цкъа а боху ас догӀна, пачхьалкх хӀинца цу чохь низамаш хӀитто дезаш ду. Низамаш кийчдолуш, делахь жайнаш дац хьуна вайн цхьанне меттехь, хьо чохь ладугӀуш болу. Кегийрхошка а боху ас догӀна, шу шарӀ деза бохуш долу, шу кегийрхой дуй, аша и муха хӀотто шу дохку аьлча, цкъа а суна жоп делла дац цунах. И шуна и хьаъ цхьа жайниций, цхьа ца хуьлу, инструкция по использованию олий, цхьа велосипед елахь, я мотоцикл елахь, я машен елахь. Иштта цхьа инструкция санна охьаязйина, шарӀ дац шуна массо а меттехь а, и лелар долуш догӀна. И хӀора махкахь а, я хӀара уммат хӀоьттина даьлчи а, даже цхьа пачхьалкх йолуш хӀоьттина даьлчи а, хир дацара шуна иштаниг догӀна. ЧӀогӀа хӀокху хӀуманна, и шарӀ чӀогӀа гибкий хӀума ю шуна, чӀогӀа чулацаме хӀума ю шуна, чӀогӀа шуьйра хӀума ю шуна. И шуна моьттуш йолу простота цигахь йоцуш ю шуна. Ткъа и развивать де езаш хӀума ю шуна иза догӀна, шен коьрта Дала тӀедехкина болу бехкамаш боцург адамийн дахар тадеш, хӀокху дуьнен чохь кхио езаш хӀума ю шуна и шарӀ догӀна. И низамаш кхиорций, и тахана иза оцу керстанаха вай ца дезаш долу шайн парламенташкахь цара беш болу болх буй, и болх бу шуна оцу бусалба дино вайна бан тӀебуьллуш бу шуна и болх, шарӀо тӀебуьллуш бу шуна вайна и болх. И лелийна бу шуна вай хьалхара бусалбачара а догӀна. Оцу Ӏусмани халифатехь лелийна бу шуна и къанунаш деш. Цул хьалха болу кхиболчу халифаташкахь а оцу Ӏелам наха а догӀна, шайн цхьа законаш арадохуш, и Делан низам, законаш аьлча низам ду иза, Делан закон чуьра и низамаш арадохуш, и низамаш хӀиттийна ду шуна, шуна дӀахаийта юха тӀаккха а боху шуьга. Оха дуьйцучу хенахь догӀна конституци аьлча, иза къоман барт бу шуна, иза низам, политикан низам ду шуна. ХӀокху низам тӀехь, политикан хӀокху низам тӀехь хӀара пачхьалкх дӀакхоьхьур ю аьлла беш болу оцу къоман векалийн барт бу шуна и конституци. Шуьга шу ца кхетар бохуш, шу кегийрхой ца кхетар бохуш, дерриг дуьненна кхеташ долу дош дӀа а даьккхина, шуна кхетам долу, царна ца кхетам долу дош тхан дийца йиш яц шуна, тхаьш дуьненан юкъахь политика ечу заман чохь. И политика шуна ма хаъара, гӀазкхийн маттахь еш ю оха тахана, нохчийн маттахь еш яц иза догӀна. Нохчийн маттахь и Нохчалла тӀехъяьлла дӀа а гӀур яц иза. Я ингалс маттахь ян езаш ю тхан иза. Я Ӏарб махкашкахь еш елахь, Ӏарб маттахь ян езаш ю иза. Йоху сехьа Европера пачхьалкхашкахь а, кхидӀа еш елахь, ингалс маттахь, гӀазкхийн маттахь ян езаш ю иза дона. ГӀазкхийн маттахь аьлчи, ингалс маттахь аьлчи, изза хир ду шуна. Аса Ӏарб маттахь цунах дустур аьлчи, изза ду шуна иза дона. Иза низам ду, пачхьалкхан коьрта низам ду иза. ХӀокху низамций оцу Ӏедалехь болу наха шайн юккъера белхан хьелаш, пачхьалкхан белхан хьелаш дӀакхоьхьу, лар а до аьлла дона. Иштта Уголовный кодекс вай аьлча, и хьарам дац шуна, шуна и цхьа наха моттийтина хир ду и хьарам дона. Иза оцу стагана цо вер-ваккхар, къола дар уголовный делаш ду, цу тӀехь хӀоттош долу шарӀи чу низамаш ду шуна. Уьш а дона вайна хьаддаш довзарх тоьуш дац, Дала билгалдаьхна долу. Царна тӀера юха а вайна юкъахь къахьега дезаш, оцу мехкан хьолах, тӀамах чекхдаьлла, экономика бохам хилла, таро йолуш, йоцуш, адамийн аьтто болуш, боцуш хьелашка хьаьжжина, и уголовный кодекс хийца а луш, замане хьаьжна, хьеле хьаьжна, бохбан безаш, къахьега езаш майда ю шуна иза дона. Хьула йийна вай, бӀаьста аха оха дина, ялта а тесна, кхин а дина, гура хьакъ дезаш муха, иштта оцу шарӀи чохьа цхьайолу агӀонаш уьш хьекъа езаш ю уьш дона, къахьега езаш ю уьш. И къахьегар ду вай дуьйцург, и муха къахьега дохкуш шу дона. Шу дукха дахарш. И къа ца хьаьгча вайна кийча вахьадиллина дац и хӀумаш. Дала вайга къахьега бах. «لا خلق الإنسان والجن إلا ليعبدون» аьлча, нахьа цунна деш долу и Ӏибадат а, цо тӀебина бехкамаш тӀехь хилар, оцу бехкамаш тӀехь вайна тӀедужуш хилча и къахьегар дона. Оцу шарӀи хьукмех цхьа, оцу вай Дала тӀебехкан бехкамех цхьа бехкам ма бу вайна тӀебужуш дона. Вайга тасий дита ма ца бах Дала. Оцу Къуръан чохь дукха ма ду вайга ойланаш е боху меттигаш дона. Стигланаш хьажа ойланаш е, ша кхоьллина Ӏаламаш хьажа ойланаш е. И ойла хьо просто вахьа хиъна хьуна. Дахам доцуш самукъана ойла е ма ца бах хьо, хьо ойла е, цунах хьесап даккха бах. Ахь даьккхинчу хьесапах сацам бе бах. Бинчу сацамех ког баккха бах. Баьккхинчу когамех жоьпалла волуша, адаман дахар тадеш дӀагӀо бах хьоьга Дала. И хӀума вай аьлча дона, оцу дин мостагӀий хӀунда лору те вай? Цхьа жимма шаьш къахьега дезий те оцу кхетамаш тӀехь дона? Кегийрхой дукха дахарш дона. ВаллахӀи, хӀумаш чӀогӀа дона, хӀорш цхьа бан безаш белхаш хир бу хӀорш дона. Даимана хӀинца хӀара беш цхьа дӀабоьдучу политикан болх болуш, сеца а сеца, хӀара бина совер вац, я сан накъостий бевр бац, я шуна и хьехарш деш болу нах дешнех тийсалуш дона. Уьш хӀумма дика болх беш ма бац, я шуна, я шайна, я къомана а дона. Иштта дона и кхетамаш бацара аьлла дона, уголовный кодекси, торговый кодекси, конституци, дорожный правили, ва масане хир ю уьш дона. Любой тахана пачхьалкхехь адамийн дахарехь дӀанисдан дезаш долу хӀумаш вайн Дала къахьега диллина ду-кх уьш дона. ТӀаккха и пачхьалкх ас бах, со хӀинца, ас бохург хир ду бохург ма дац иза дона. Ну, со дийна а волуш, хӀинца аша аьлла бара, вукхара тхо дийна а долуш, тхо къийса ду. Со дийна а волуш, со вукху овсар долуш, оцу махкахьа массанан дона, оха кхуьйсучу кортош дӀа а оьхуьйтуш дона, шуьга тхаьш боху дин лело болуш болу нах бу, цу нехан чекх ца далийта, и Дала бохуш долу дона, и Дала вайна оцу вай Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад пайхамаре доссийна долу цӀена дин ду, и дин оцу махкахь хилийта. И дин кхетамций адамийн дегнаш чу дижийта, цара шайн дахарехь дона, оцу динехь дона, хӀоттийша дӀахӀоттийта, цу дуьхьа къахьоьгур долуш, сайн ницкъ кхочу кепара, со вукху делахь дона. Суна ца деза-кх аша бохуш долу дона, тахана шайн кхетамца, сан кхетам цхьаьна ца бовра аьлла, и сан муха бу ца хьош, суна тоьхна цхьана агӀор цӀе а тиллина, сан багара даьлла дашций а дона, сан цӀий хьарам деш болу нехан дин, и тайпа дин, сайн махкахь, сайн доьзална, сайн тӀаьхьенна, суна а ца деза-кх дона, масалан. ТӀаккха хӀун дийр ду вай дона? Ас хӀун дийр ду хаьа суна, ас шуьга ла а доьгӀна, шуна шайн кхетам дӀабовзийта, и бакъ балахь, и доказать бан меттиг буьтур бу ас. Аша дона, скорее всего, дона, цхьа хьукам дина, со вен дона, арадевр ду шу дона. ТӀаккха вай ницкъ кхаьччиг дийр ду вай хӀора дона. Иштта и ю башхалла, кхин хӀумма а дац дона. Суна бакъдийча, шу юха вай дийца деза аьлла ца хета, Абу Халид, дона. Сан ала лууш дерг хӀун дара, ас юьхьанца къамелехь гӀазкхийн маттахь дӀа а элира иза. ХӀара хӀуманаш ша-шех бан безаш цхьа боккха болх бу хӀара кегийрхошна юкъахь кхетамца дона. Ну, тахана вай оцу хӀуманашна цара, вай багара цхьа дош мосазза долу, демократи дош мосазза долу, народовластие дош вай багара мосазза долу, конституци дош вай багара мосазза долу, уголовный кодекс, международное право, вай цхьа а мосазза олу, Аса наха реакцеш еш, вайна юха царна дуьхьал оправдываться деш, хӀора цхьаьна Ӏийша а Ӏуьйш, бага дуьллуш, доказывать деш, вай болх иштта бан безаш бац ца боху, Халид. Хьоьга а боху ас, кхиболу вай кху чуьра вежаршка а боху ас, Ӏубайдулла, вега, кхин вега а. Вай беш болу болх а, и хӀума кхеталуш, кхетар ву шуна, тӀекхиалуш, тӀе а кхоьру ву шуна, и болх вай просто дӀабахийта безаш бу дона. Иштта и бу сан сацам дона, сан кхетам иза бу аца тӀехь дона. ТӀаккха харцдерг дийцинарг, харц такфир динарг, и цунах вайна хаьа, бусалба динехь, и цунах шех доьдуш ду. Кхана ша ара а ваьлла, тоьпаций дона, нахана цхьамма навязать дийр ду бохуш верг, шен кудало хьажа веза хезна дона. Сон бакъдеча, цунах ца вогу, хӀунда аьлча суна хаьа дона, и хӀумаш гина а ду вайна мухӀарел дона. Шен кудало хьажа веза хезна дона. Со ваьлла шуна. Дела реза хуьлда, Дала мукъалахь, цу тӀе дерг хир дац иза. Вистхуьлуьйтур ву ас нах, вистхила лууш, вистхила. Бухарид, соьга хаттар далахь, ас собар до кху чохь, дацахь вай хӀинца, йоккха хан яьлла тӀаккха, шу кхидӀа а Ӏан мегар ду. Хаттарш ду дац, ас цхьа жима ладугӀу дацахь со, аравер ву шу пурбанца тӀаккха. Тахана кхидӀа йолу теманаш вай йийцар ца хили, политика хьокъехь, общественный белхан хьокъехь, уьш юха тӀаьхьа тӀейогӀу чачкахь йийца юьтур ю вай Дала. Хаттарш ладоьгӀуш ву шуна сан вежарий, шу делахь. Жамбул, юха вай эфир ечу хенахь, масала, чу аьлла, вуьйр цуьнан ник, Муъмин, хӀа? Муъминс аьлла долу хӀума, и санна ойла йолуш, вай саг валахь нагахь санна, такфир деш хир ву-кх хьан хетарехь. Ца хиларе, саматуьйсу вай. Иштта нагахь санна ойла йолуш хьо валахь, хьо муъмин, хьо санна верг, вай Делан шен дуьхьа, Къуръан, суннат, вай нохчийн къомехь лелаш долу хӀума, массо а хӀума дуста а дуьсташ, хӀокху Джамбулатица хьа а веана, охьа а хиъна, хӀинца тховса санна, цхьаммо а, цхьа а саг юкъа а гӀертар вац шуна. Окху хьокъехь, тховса хӀокхо дина долу хьокъехь а, юха-юха дийца ца деза олу Джамбулатас. ХӀара ца дийца ца долу тховса аша. Массо а ара хетарг аьлла, юха цунна реакци йича тӀаккха, оха дийца дезаш хуьлу иза, в любом случае. ТӀаккха Дала мукъалахь, цхьа дика чӀагӀо дерзар ду хӀара доцца аьлча, шайн хаттар долчо хаттар де. Кхин Джамбулат, хьайн ала хӀума далахь, вистхилахь, кхин хӀума дуй хьан дийца дезаш, ала дезаш? Абу Халид, вайша политика хьокъехь дара сан тахана кечйина, хӀинца делахь уже хӀара хабарш, хӀара тема цкъа юьхьанца, цунах хаттар ца деш лаьтта вай, юха дуьйцуш а дахделли вай, хӀинца со бакъдийча, кӀадвелла. Цхьадерш коьртера а дийлина суна, тахана тоуьйтур ду ас, Дала мукъалахь. Жима, дай, хьайга дийцалахь, жима дийцалахь, тховса хьо иштта гӀелвелла вацахь, дийцахьа цхьа жима ладогӀархошна дӀадоладелчара. Абу Халид, кхуза коьрта суна тахана дӀакхачалуш дерг хӀун дара, хӀинца деха дийца ма, кхин ният дац сан тахана. Доцца аьлча, оцу динехь ас дерг муха билгалдаьккхира, цхьа нахана, оцу дин шаьш дай ду, и хӀума мукъа шайгахь бу, кхиболу нах шайна цхьана массо а хӀуманна оцу тӀехь ладегӀа декхарийлла бу аьлла хеташ болу нах буй, и нах гал бу боху ас тахана. Кхин цкъа хьуна резюме еш олий, хьуна жамӀ деш. Иштта политикехь а, хӀара политика мукъа тхоьгахь а бу, массо а тхоьга ладогӀа а дезаш а бу, хӀара пачхьалкх тӀаьхье, оцу дӀабахана къонахаш Ӏанийна цӀий, цара яьккхина цӀе, шайга оцу хӀуманна вераш тхо ду, тхоьга массо а ладогӀа безаш болу нах а гал бу боху ас тахана. Уьзуш гал бу, вуьйш гал бу, хӀара нохчийн къоман бахам, хӀара вай юкъара бахам бу, вай яьккхина цӀе вай юкъара яьккхина ю, и дӀабаханарш вай массерий бу. И пачхьалкх вай массерий хилла ю, хӀокхучохь дона вай къахьега массерий меттиг бу боху ас тахана. Коьрта тахана суна дӀадовзийта лууш дерг и дара. ТӀаккха дин хьокъехь дерг вай тахана мел а достуш дийцина, кхин а эшахь дуьйцур ду, но цхьа хӀума ду, Абу Халид. Обязанный хуьлу боху объяснять дан, валлахӀи, ца хуьлу-кх вай-м. Я ас юха-юха дийр долуш дона. Нийса дерг ас дӀадуьйцур ду, дӀалелор ду дона. Шайн лаахь, шайн ницкъ кхоччара дона. Аша дийца, со леррина вац хьуна делахь. Ас цхьа дош массаза олу, ца кхета наха, и кечдора аьлла, хӀоразза а царна и оправдываться дан, и дийца со леррина вац хьуна делахь дона. Ас дӀаерзош ю хьуна и базар. Вуьшта политика хьокъехь дерг, и нах харц хӀунда бу, и хӀума шайн дола даккха гӀерташ берш, иза юхаболехь вовшахкхетча дуьйцур ду-кх вай. Кху тӀехь дӀадерзадо ас, кхин тӀе ала дийца хӀума а дац, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Да, Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Дуккха къамел дира тахана. Дуккха хӀума вай хуучу хьа а даьстина, дийца а дийцина Джамбулат тӀаккха. Юххе тӀе ала дезаш дерг. Юххул тӀе а ду вай, дийца а, хьокъехь шайн хаттарш делахь, дӀа а язде. Да, варшин, висталаеш. Мо деношкахь, со ваьлчахьана вистхир ву-кх иза. Юха эфир Дала мукъ лахь кхин цхьана шина дийнахь йийр ю вай. Ӏубайдулла, вистхилийта тӀаккха, вистхила лууш. Вистхила мегар дарий? Хила вистхила. Ассаламу Ӏалайкум, кху чу. ХӀун деш ду, муха Ӏаш ду, муха ду хьелаш? Дала дика лайтайла. Хаттар дара сан Жамбулатега. И вай цхьа башха-башха буьйцуш болу хӀинца шаьш дин дай бу бохуш берш а, юха вукхара шаьш политик дай бу бохуш берш а, уьш а берш а, вай къоман, цхьана къоман нах ду вай. Вайн юккъахьа, эцу дехьа а, сехьа а бохуш, шай-шай агӀо дӀасаийзош болчарна юкъахь барт хӀун дича хир бу аьлла го хьуна, Жамбулат? Хьайн нагахь санна хьайн жоп дала деза аьлла хетахь, жоп ло кху хаттарна. Делахь, сан ваша, хьо марша вогӀийла, ва Ӏалайкум салам. Хаттар динчуьнга жоп дала-м хала дацара вайна. Иза адамаш санна, вежарш санна, цхьана къомах, цхьа мотт буьйцу, цхьа дин долу нах санна вовшах дистхила, дагадовла а новкъа а дацара вайна, хала а дацара вайна. Цхьа вовшах сий тӀе кхийдаш, цхьа чӀогӀа, цхьа оьгӀазло яьлла-кх вайна юкъе дона. Ахь дина хаттарна доцца жоп ду сан, ас делла жоп ду иза. ХӀума юха-юха аьлча, дика даг чу дуьсуш хуьлу цхьадерг дона, цхьа шозза а, кхузза а. И нах шайгахь и цхьа особый полномочияш ю боху хӀума. Аса наха юха узий, дин агӀор уьш балахь, политика агӀор уьш балахь, нахе ладогӀа уьш кийча хуьлий? Наха хӀун боху те дона, нана муха го те аьлла дона. ТӀаккха хьо шен личный хӀума кӀелхьардаккха дин бух бахьаьча цхьаберш ца хилахь, политикан бух бахьаьча вуьш ца хилахь, со Ӏедал ду бохуш, Ӏедал далахьара, тахана вай къуьйсуш хир дацара, вайн Ӏедал дуй хууш хир дара. ТӀаккха и доцург дуй Ӏовдал воцучун, массарна а хууш ду иза, хӀара хӀума иштта хила ца деза аьлча, муха хила деза аьлла. Цхьа жима шен куралла юха а оьзна адамашка, адамийн уровне вахьа а вуш, вистхуьлуш хилчахьа, вай барт хир бу-кх, цхьа а проблема хир яц-кх вай. Динехь берш а тахана шайна 2000 сов Ӏемча, Ӏарбийн 10 дош сов Ӏемча дона, ву ша хӀинца хаза несан чӀогӀа Ӏелам стаг ву аьлла. И дукъ шена тӀе уьйш ца хуьлу и стаг дона, цуьнца а дийца хала дац дона. Ша верг ву аьлла, ша воцург ву моттийта а ца гӀеш дона, со оха динехь уггар гӀийланиг со ву, иштта жима хӀумаш Ӏамийна, ас дуьйцур дара вай аьлла, хӀума дийца гича валахь и стаг. Масалан, и цхьа агӀо ю, шолгӀа агӀо ю, хӀара дин шуьйра а ду, доккха а ду, суна дин хьокъехь девзаш дерг хӀара бен дац, хӀара суна ца девза шуна аьлла, и ша дона Ӏарб мотт Ӏамийча, ша дин дахила массо а хӀуманна шегахь жоп ду, ца моьттучехь дуй цу нахана, цаьргахь дац и жоьпаш, суна хаа а хаьа цаьргахь уьш дац и. Ткъа шегахь доцург ду моттийта а ца гӀерташ, хабар дийца, дагавала, бусулба ваша санна кийча хуьлий муьлхха а стаг дона, цхьа а проблема хир яц аьлла хета суна вайн юкъахь дона. Верг вуй иза нахана гуш хир ву, Ӏелам стаг валахь. Кхечу Ӏилма наха дина тоьшаллица Ӏелам вуй гуш хир ву, Ӏедал далахь наха харжарца я цхьана агӀор оцу Кадыров санна дона гӀазкхи тӀаьхьа гӀиттина хьалацарца цхьана агӀор гуш хир ду и Ӏедал дуй. Даим вай баьхнарг ду-кх, хӀокху тобано баьхнарг ду, ас баьхнарг ду. И доцуш ца дуьйцуш дона, и цхьа шайн цхьа вид напускать ца еш дона. Цхьа нах цецбаха а ца гӀерташ, цхьа хьекъал дона, цхьа гӀийла болу нах, уьш впечатлить бан а ца гӀерташ дона. Цхьа жима простой, цхьа жима обычный хили. Цхьа жима дона, лаьтта а диси дона. Къамел дайта вайга, тӀаккха шадерг дӀанислур ду-кх, барт хир бу-кх вай, сан ваша дона. И го-кх суна. КхидӀа дерг шайгара цхьа моттаргӀаший, цхьа моттийта гӀертарший, цхьа сонталший, бух боций, чекхъен йоций сонталш ю кхидӀа ерг шайга дона. И ду-кх. Хьан тӀе ала хӀума дуй, сан ваша? ХӀаъ, ду. Нагахь санна Жамбулате хан елахь, хаттарш дара сан иза гондахь дан. Хаттарш дан мегар. Жамбулат, тӀаккха и, масалан, хӀинца и хӀора стаганна ша гӀолехь хеташ дай кхин вай, хӀинца массаьрга хӀоранех вай дагадийла дуьйладелчи, хӀора стаганна шен позици гӀолехь хета. ТӀаккха, масалан, ахь цхьана агӀор иштта олу, вукхамо вукху агӀор иштта олу, тӀаккха цунна а хета, масалан, хьо айвелча санна хета, хьо вахь ца вуш санна. ТӀаккха и точка соприкосновения, вай цхьа барт хуьлу агӀо муха бан беза вай тӀаккха, и муха го хьуна? Цунна а ма хета хӀинца, ахь ма бахара, ахь озвучивать еш йолу позици юй, цхьа иштта и стаг цхьа лахвелча аьлла, лаьтта охьавоьжча аьлла. ТӀаккха цунна а хета иштта иза. И юккъехь и маслахьат дан агӀо тӀаккха и муха хила те, муха карабо те иза? Муьлхачу хӀуманна тӀехь хила те иза? Жамбулат, и хаттар динарг, хьо цунна жоп далле вистхир вара со, со ваша. Абу Халид, Абу Халид, цуьнга къамел ца деш, цхьа а ма алахь, хьуна вевзий и, ас хоттур дара аьлларг, хьуна вевзий иза, вуьшта. Шу шайн цхьа кепаш ма ю шу, кху чохь болу нах бевзаш, цхьа агӀонаш хуьлу шу дон. Цунах ала гӀертара со, цунах ала гӀертара со как раз, Жамбулат. Вуьшта тхойши вевзаш вац хӀара, ТӀолиб шен декъашхо ву хӀара, кӀант. ХӀара хаза вистхила хууш, хаза кхетам болуш ву хьо, ваша, хьо вистхила хьо, хьоьга вистхир ву со, Жамбулат ваьлча. Абу Халид, дика ду, и хаалуш вара тӀаккха ас хоттур дара бохучуьнга, шега ду сан хаттар. И нахана хетарш-м царах жоьпе а вац хьо. Хьуна хетий иштта со сайниг лакхара хеташ, наханиг лоха хеташ, иштта цхьа, ну, как, возноситься деш ву аьлла, хьуна хетий со? Хьайх жоп лохьа. Делахь, суна бакъдерг дийцича, харцдерг вай дуьйцур дац. Суна хьо непосредственно вевзаш стаг вац, хьуна со вевзаш ца хиларе терра. ТӀаккха суна, сайна вевзаш воцуш волу стаганна хьо иштта ву аьлла, мах хадо хуур дац суна, Жамбулат. Цундела ма дуй ас хоьттуш дерг, и вай маслахьат дан агӀо бац, и муха хир бара те аьлла. Кхетий хьо со, сан ваша, суна ма, ахь бохург хьайн мнение ю те, иштта цхьа гӀиллакхан общий аьлла, я цхьанхьара хезна кхин нехан мнение ю те аьлла, оцунна тӀе кхиалуш вара со дон. Наха хӀуманаш дуккха а дуьйцу, хьо цхьа хӀума дан араваьлча, адамаш мел ду, оццул мнение хуьлу дона. ТӀаккха, ну, факташ ю, уьш факташ хила еза дона. Ас цхьанна меттехь со дин цӀарах къамел дина а вац, со дин да ву а ца боху ас. Я цхьанна меттехь дона, ас Ӏедал цӀарах къамел дина дац, со Ӏедал ду а ца боху ас, я сан накъост а ца боху, иза Жамбулат Ӏедал ду, тхо Ӏедал ду. Метта хьан дуьйла, кхидӀа хабар ма дийца, тхоьгара и даьллехь, тӀаккха тхо а царах тера ду-кх, сан ваша дона. И дийцаро вайна барт ца хуьлуьйтий хаьа вайна. И ду-кх ас бохург. И хӀума дийцаро ца хуьлуьйтуш бу и барт. Масийтта шо хьалха дуьйна и дийцича, хӀинца тахана-м жима дийцаре а даьккхина, жима ойланаш а буьйлабелла нах хӀокху шарахь къаьсттина дона. Тохка а даже оцунна ойла еш стаг вацара. У, хӀорш цу хенахь комитет толам яра, хӀинца таханара цхьаъ болу ницкъ бу, хӀорш Ӏедал дӀадаккха гӀерташ бу бохуш дона. И вукхара, и шайн хӀума тӀечӀагӀдан а, тахана шаьш оцу Украинехь тӀом баьлча сиха цара шаьш дадина хьала а айдина, дӀахьур ду моьттуш, и хӀума даьржинера вай адамаш юкъахь дона. Адама политикехь массо а дона, жигара а дац, кхетам болуш дац тӀаккха. Адамо шайн гӀийла-кхетамашций хьала айдира и хӀума. ХӀинца чудоьжна и хӀума тахана, гуш ду и кху шарахь. Цхьанхьа айдина хьур дац и, вай бехира, вайна ваша са бехира иза. Хьур дац. Аша бохург, аша тахана нохчий мисканаш тилорах, Ӏехорах, хӀокху дуьнен чохь политика дӀахоьхьуш болу, кхечу къомах болу наха тӀелоцур доцуш, цхьа а агӀор тӀетовжийла йоцуш къамел ду аша деш дерг дона. Кхана и хӀума хилла а ца долуьйтуш, тахана дуьйна цхьа кечам байтинаш вайга дона, барт байтинаш баьхча, уьш оцунах хьажал, и ду иза, и мнение ю, шена ца хета хӀума дона, мнение уважать ца яр. ТӀаккха ладно, уважать ма е, иза оццул галдаьлла хӀума дац. Ну, и цо аьллера аьлла, хьо реза воцу мнение аьллера аьлла. И уважать ахь ца йинера аьлла, Ӏад ца Ӏаш, юха хьо емале воьлча дуй, хьо стагана тӀехь билггал ахь цунна тӀехь доцург кхуллий хууш, хьо хӀума кхолла волавелча, тӀаккха хаза нехан санна зуламхо ву и деш волу стаг дона. Иштта телхина ю вайн юкъера юкъаметтигаш, сан ваша, дукха хьолехь ду. Цхьанний меттехь аса а, я сан накъосташа а оцу адамийн хӀума цара аьлларг хьа а луьйцуш дона, емал а ца дина, Если оцу стага прямой къамел дина дацахь, хӀокху чохь хӀинца хьалхо волчу оцу Амин вара иза догӀана, цо догӀана, суна ахь юьйцург протекторат хета боху. И хӀунда ду? Тахана хьажал, жима стаг ву и хьагуш догӀана, шен хӀетахь 30-40 шо ду боху цо тхо лелачу хенахь догӀана. Тахана оцу вукху цхьана наха ара ма яьккхиний протекторат билггал шайн багахь озвучить еш. Цунна а критика йина вай, хӀунда аьлча иза вай массара хьакхалур долуш хӀума ду. ТӀаккха тахана цхьа нехан беттахь дерг, цхьа нехан коьрте хьийзаш дерг хьала а доккхий, цунах тера дерш дуста гӀерташ, цу тӀе дига гӀерташ, и ду ца мегаш дерг шарӀица а, бусалба динца а догӀана. Хьан багахь делла а дац, я цунна тӀедогӀуш хӀума дац, но цхьа хӀума ду, хӀокху дуьненан юкъахь вай дехаш хилча. Ас ала ма элира, вай Китай санна, Россия санна йоккха пачхьалкх яцахь, и дуьне чот ца еш, вай цхьаммо ваьш дӀахӀоттур ду боху, вай Ӏовдал нах ду. ВаллахӀи, суна дагабогӀуш болу, и вай баккхийнарш бара, и вай дай динехь болуш болу догӀана. Сан деде поколение яра и. Церан дацара шуна иштта и кхетамаш, и хабар иштта дацара шуна церан. Шайн дин хаза нехан санна гӀаролехь бара уьш догӀана. Борз дӀахӀоьттина, борз санна оцу шайн дин гӀаролехь бара уьш. Но хӀокху дуьненан чот ца еш догӀана бацара и нах. Хьо кегийрхоша догӀана цхьа а дуьненан чот ца еш къамел дуьйцуш, шаьш дуьйцург чӀогӀа хьекъале а хеташ, чӀогӀа шайн убежденийн, шайгахь цхьа чӀагӀо ю моьттуш шаьш и дийцча догӀана. ВаллахӀи, яц и чӀагӀо. Хаза нехан санна гӀорасизаллий, Ӏовдаллий, оцу къоман бале йолуш йолу Ӏовдалалла ю-кх иза догӀана. ТӀаккха вай протекторат яц вай юьйцург, вай лера дезаш долу хӀумаш, Дала вайга лера аьлла тӀедехкина долу хӀумаш, элчан суннатехь вайна цо лоьруш гина долу хӀумаш ду вай дуьйцурш догӀана. Иштта берш и дин чӀагӀдина а дац цо ша шен асхьабашца а догӀана, радияллаху Ӏанхум догӀана. Уьш цара лоьруш ца хилахь, цара чӀагӀдийр дацара иза догӀана. Шина Ӏумарх цхьаъ бохуш догӀана, воьхучу хенахь Деле доӀанаш а деш, и хӀунда шена оьшуш хиъна оцу вай Делан элчанна, шиннах цхьаъ догӀана. Нахана юкъахь дош лелаш верг, карахь ницкъ берг, и ницкъ шена тӀетовжа безий, и дуьнен чохь болу ницкъаш ца лоьруш хилла вац вай Делан элча догӀана. Царах чот дина шен динах юхаветталуш хилла вац иза. Уьш ца лоьруш догӀана, ца везаш Ӏовдал къамел дина вац иза догӀана. И крайность ю вайн юкъахь бале йолуш, уьш ю. ТӀаккха вай цхьа а протекторат ца йийцина, тахана оцу адамашка вай, ваьш реза доцу хӀумаш емал ца дина вай цхьанний адамий догӀана, хабарехь догӀана. Амма къомана тӀаьхьа цара тӀедоьхуш долу хӀума дуй, иза и нийса доцучохь нийса дац аьлла вай догӀана. И ю башхалла. Цу наха емалш бо. Те, кто вот здесь законная власть, боху цхьана агӀоно догӀана. И тӀаьхьа хилла ду шуна и къамел. Те, кто это не понимает, или дебилы, или предатели, или идиоты, да, цхьаберш или дебилы, или идиоты, хӀинца дош дага ца лоцуш цхьа биснарш, или предатели, или Лубянкера бу бара цо цхьа. То есть тхугӀал хӀинца и наха, ас буьйцуш болу нах, царна тӀехӀоьттина вац догӀана, 30 стаг догӀана. 40 стаг вац царна тӀехь, мел тӀехваьхча тӀехӀоьттина. Получается, и 40 стаг воцург ша верг либо догӀана предатель ву, либо идиот ву догӀана. ТӀаккха хьажал, и санна долу къамелаш ас дийцинехь догӀана, со а ву-кх иза догӀана. Соьга жоп деха мегар ду-кх шуна. Да, вукхара бах те, кто, вукху тобано бах те, кто работает не во благо правительства Ичкерии, то есть и уже заведомо хуьлуьйту цо и правительство Ичкерии догӀана. И санна кхин шиъ хилар чот ца еш догӀана. Они все работают догӀана, они все, короче, преступники, предатели, и наказать бан, расстрелять бан безаш бу и нах, что-то подобное. Дословно дага ца догӀу суна, и бах вукху агӀоно догӀана. Иштта къамелаш тхоьгара дийлинехь я соьгара дийлинехь догӀана, уьзза ву-кх со а догӀана. И барт ца хуьлучу берш уьш догӀана сан ваша догӀана. ТӀаккха аса дина агӀора тоже иштта хезна вайна хабарш догӀана. ХӀара нах хӀокхара и бах, значит, хош уьш бу, значит, хош дин чуьра арабевлла бу, значит, эцу нахах со вай, короче, вообще всё убить, расстрелять и так далее догӀана. И хӀума вай саца ца дой, вай цӀаллиг цӀа барт тар бац догӀана. Жамбулат, нагахь санна хьан йиш елахь, вайша мишта хоттуш, жоп луш, цхьа иштта меттиг вайша мо дӀаяхьча, къамел дац, масалан, ахь цхьа деха хабар дуьйцучу хенахь цу юкъара цхьа цуннах уточнить дан дагадогӀу суна. Юха хабар дукха дахделчи, дицло суна иза. Вайшимма и хӀума дайтича. Аса бохург-м цхьа сайна ца кхеташ йолу меттиг яц, билгалйоккхур яра ас. Мегар дуй? Хатта, хатта. Сецца, со уже дӀаваха кечвелла волу Ӏадика а йина, хӀинца хьо вистхилча сецца ву хьуна со, суна-м лаьа адам дистхила, соьца хабар дийца. Жамбулат, вистхила. Са хир дара хьуна хатта. ДӀа ма гӀо. Вежарий, собар делаш, бисмиллах. Ас хоттур, хьо а ваша, Хьо цуьнга вистхилийтар ву вай тӀаккха. Иштта хӀокху меттехь вайн дистхилча атта хир ду вай, момент яьллачара, хаттар жоп а деш. Бисмиллах, вистхила, ас хоттур ду аьлларг, ас Фатхьуддин ю моьтту суна, вуьшта лелош ник, Фатхьуддин эр ду хьуна ас хьо тӀаккха. ДӀа вистхила. Мегар, Дела реза хуьлийла. Жамбулат, и шина Ӏумарах цхьаъ аьлла, хӀинца и хьо хьалха дуьйна дахьа политик агӀо яц, и политик агӀо лелош цу хенахь дуьйна дахьа иза. И агӀо гӀолехь йовзуш ву хьо суна, со бусалба дин агӀорхьа ваьлла, бохург ма, иштта бусалба дин Ӏамош, и цӀа агӀорхьа муха бу, и хьажам, кхетам бохуш. Иштта хьош лелла ву со, цундела и цӀа агӀор дерг билгал хилийта лаьара суна. Шина Ӏумарах цхьаъ бохуш, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, дина долу доӀа, и нах, царна юкъахь дош лелаш волу стаг, авторитетный нах, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уьш кхайкхина-кх цо дине. Ткъа и шина Ӏумарах цхьаъ бохуш цо кхайкхина верг я Абу ДжахӀал я, я Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлийла цунна, и цхьаьш, и шиъ хилла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Деле вехнарг. Ткъа и шиъ воьхучу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьлххачу хӀуманна тӀехь и шиъ нийсонна хьан тӀевехна ву, и шиъ АллахӀ Дала вуй цуьнга, АллахӀе нийсонна тӀевехна-кх цо, дине вехна-кх цо и шиъ. Я цаьршинна хеташ долчу цхьана хӀуманашна уступки а воьдуш, иштта хир ду аьлла вехна цо и шиъ. Цунах кхетам муха бу, хаа лууш боху хьуна, Жамбулат. ХӀинца ахь ма-аллара, хьуна со муха стаг хета аьлла ахь соьга хатти, цундела сайн ца хуу дера, оцунна иштта билгалдоккхуш ву хьуна со. Со вели шуна. ХӀа, со муха яьккхира хьан цӀе хӀокху, Абу Халид? Суна ца лаьа, ас хоттур дара бохуш и дина предложение йийца. Фатхьуддин ву хьуна со, Фатхьуддин ву хьуна. Хьажал, Фатхьуддин, аса и масал далочу хенахь цхьа Ӏалашо йолуш ма далиний иза догӀана, и ДжахӀал дин чохь хила ма ваций цу хенахь, Ӏумар бин Хаттаб, важа Абу ДжахӀал хете а догӀана, дин чу кхин ваца веана. Ну, ахь ма боху, и бахьана долуш валийна аса и шиъ масаллин догӀана. И агӀонаш цо тесна ца йитина дела, уьш учитывать йина дела, уьш дош яц, со Дала ваийтина дела элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, догӀана. Всё, суна и нах чот яц, ас сайн дин дӀагӀур ду, ас уьш байина бохуш, и хӀума ца дийциний цо догӀана. Цегара гӀора ницкъ шен, ша араяьккхинчу гӀуллакхана, оцу миссина шен Дала тӀедиллина хӀума дуй, оцу хӀуманна накъост ма гӀиртина иза догӀана. И ду ас ала гӀиртинарг. Уьш цхьа а шеко яц, со бусулба стаг вай, со кхетам бохучу Ӏовдал ваьлла а вац, цо уьш церан жахӀалал хӀумаш тӀе а тийсаш догӀана. Царна уступкаш еш цо тӀе ца вийхиний, ша кхайкхош долу дин тӀе вийхиний цо догӀана. Цу, вообще, и вопрос хоьттина а дац сан догӀана. Хьайн хӀунда хоьтту ца хаьа суна, но суна цу тӀехь цхьа а сан кхетамца я проблема ца го-кх суна догӀана. Го, Жамбулат, вайшинна цунах проблема яц, ахь ладугӀуш верг вуй, оцунна проблема хила тарло цунах. Хьуна ала кийча верг вуй, цо хьуна эр ду. Суна ала кийча волчо эр ду, цхьаьна нахана дӀадастар ду аьлла. Иштта дара ас дина хаттар. Фатхьу, муха элира, Фатхьуддин элира, Хайруддин элира? Фатхьуддин. Фатхьуддин. Фатхьуддин, хьажал, проблема хӀун ю хаьий хьуна, и нах кхетар бац бохург дац, нах ца кхетар, и ша хӀинца отдельно еш йоккха лекци яра сан догӀана. Цхьа зама хьуна дагайогӀу ца йогӀу ца хаьа суна, оцу Нохчийчохь дӀааьлла хӀуманех вай массо а адам цхьаьна тера кхетар хьуна. Хьуна дагайогӀу, хьо мел хан йолуш ву ца хаьа суна. Со 80-й год яра. Ну, хьо жима ву, делахь хьуна и хан гина застать дина хила мега, ца хила мега. Ну, суна дагайогӀу и хан, хӀинца муьлхха нохчи, къонахчо, единственный башхалла хӀун хилар, гӀалахь кхиънарг ву, иза мичахь кхиъна хьаьжжина, масала, цхьацца посёлкаш яра вай, Мичурин кхин, цигахь ярташкахь дерг дара, цхьайолу посёлкашкахь, цхьайолу кварталашкахь, оцу гӀаларчу нехан хила там бара цхьа жима башхалла, оцу кхетам тӀехь ца кхеташ. Юьртара нахаца, масала, хьехабелла бацахь. Вуьшта Нохчийчохь муьлхха йиъ маьӀӀехь а догӀана, ахь хьаваьккхича, ахь дуьйцу къамел дуй, и цхьаьна тера кхета догӀу вай наха. Каждый раз цунна шархьаш деш, объяснять дан дезаш ца хилар хьуна иза. ХӀунда ца хилар? Оцу нехан, оцу нохчийн къоман кхетам цхьаъ бара вай догӀана. Тахана хӀунда ца кхета вай цхьаьна тера, дӀааьлла хӀуманна тӀехь мийна воьллинчу поле тӀехь санна даха дезаш хӀунда хуьлу вай? И дер ду вайна чу диттина долу хӀума дуй, харц-пурх догӀана. Вай хьалха хьесапаш ца дина, вайна само собой разумеющимся хеттал хӀумаш дуй, уьш вайн шеконаш туьйсуш догӀана. Динехула иштта, вуьшта бохуша, вай харц кегина болу кхетамаш буй, Вайна харц бина болу хьехамаш бу уьш вайна тахана бале бевлларш. Цхьанний кепара, масала, ас тахана аьлларг, контекст вайна хӀун ю хаахь, масалан, вай Делан Элча ца хилла хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дона, динехь боцу ницкъаш ца лоьруш дона. Ас аьлча, и шиъ цо вийхина аьлча, уже цигахь хи харц хета хӀума а дац дона. Но хьуна уже кегий нахаца къамел деш хир ву хьо, я хьо царех хир ву хьо, я хьол кегий хир бу уьш хьо дуьйцуш берш. Царна цигахь шеко оьккхур ю хаьа хьуна уже. И хӀун ду, цу нехан уже настроенный бу уьш. Массо а шеконе тӀе. Хьол дуьйцучунна тӀехьа дерг хеза доллушехь дона. Ас хӀинца ала ма элира ас дуьйцург хӀун ду, оцу контекстехь бен кхетийла а дац иза. Но царна и любой хӀума шеконна иштта хьовзийна ю церан и коьрта чуьрг ю, настройка дона. Любой хӀума настройка яло, телефонна а яло, кхин йолу цхьа любой аппаратан. И настройкаш ю вай галъяьлла дона. И настройкаш вай хьа ца нисъехь, вай цхьа, вот, цхьа дина хаттарна жоп цигахь а ду хьуна. Вай барт хӀун дича хир бара те аьлла. И юнехь вай нохчийн къам цхьана кепара амалш тӀе, цхьана кепара кхетамаш тӀе, цхьана ойланаш тӀе вай догӀий, эццехь хир бу-кх вай барт. Иза ду хьуна цхьа жоп дона. А кхидӀа деш хьуьлла хьалха дацара вайн вонехь, диканехь олу-кх вай нохчо дона. Цо чулоцуш дукха хӀума ду оцу вонехь, диканехь бохучо. Массо а кепара адамна тӀехуьттучу хьелаш ду уьш и вонехь, диканехь боху. Цу юкъахь кхин хӀума да дац дона. Я вонаш ду, я диканаш ду. Оцу массо а вонехь, диканехь ша хӀун кеп лело еза, хӀора хен чохь волу стаг вуй, жимий, кхиъна вогӀургий, гӀемет хӀоьттинаргий, воккханаргий, царна массарна шен меттиг хаьара хьуна, ша лело догӀург хаьара хьуна. И кеп юнехь вай нохчийн къоман юха ерзалца, хӀара вайн юкъара къийсамаш дӀа а бевр бац хьуна. ТӀаккха цхьа хӀума а дара суна, со тахана оха чат чу дуьххьара ваьлла ву, Абу-Халидна и хууш ду. И цхьа, юха тӀаккха а боху ас, мутаӀеллим ши агӀо ю сан ерг. И вай коьртеш кхуьйсуш дӀайгӀойтур ду бохуш болу Ӏилман агӀор бевлла болу нах, уьш муьлханаш уьш бу? Фатхудин, и бохуш берш бу-кх уьш хьуна, хеза ца хеза, ца хезий и цхьаммо дуьйцуш? Суна ца хеза, бакъдерг дийцича. И дуьйцуш болу нах ца хеза суна. ВаллахӀи, кхуьйсуш дӀайгӀайта еза. ТӀаккха хӀокху чохь цхьанне хезий хӀинца, ас сайгара цхьа дагалаьцна, дагадайтина доцург со дуьйцуш ву аьлла, ца моттийта боху шуна. Цхьанне ца хеза, ас и ца боху, Жамбулат, ас и ца боху. Ас бохург, уьш муьлханаш бу аьлла боху ас. Кхоьссина дӀабахийта бохуш, Фатхудин, хьажал, аса, Махьмуд, со Фатхудин. Хьалхара тӀом бац вай буьйцуш берг, Узбек. ХӀинца дерг ду вай дуьйцуш дерг. Фатхудин, хьажал, аса цхьанне цӀеш ца йихна, хӀинца ахь я бахьа, аса йогӀур яц, хьуна ма хаьа уьш буй хаьа, я ца хаьа хьуна. Хьуна ца хаьа, кху чохь нах теш хӀиттор бу вай, со цхьаъ хир ма вац и хеззарг. Ас бохург, уьш хӀинца, Абу-Халид, хьуна, со муьлхачу тобанца ву хаа ма хаьа хьуна. ТӀаккха эц тобанца болу мутаӀеллимаш ма бац, Жамбулатца хьехош берш бац, и нехан кортеш кхуьйсуш дӀайгӀойтур бу бохуш берш. Жамбулате хоттур ду вай, и коьртош дӀакхуьйсуш, кхуьйсуш тӀера дӀа а оьхуьйтур ду аьлла запись йина суна. Бакъ долуш хьааьлла ца хаьа, окху чохь и хезна саг валахь, действительно хезна саг валахь, оцу чохь элира, хӀокхара а элира, иза хьааьлча а хир дара, шолгӀа, Фатхуддин, ахь делла долу жоп, Жамбулата суна жоп делча бакъахь хир дара. Хеза-кх суна, кхоьссина корта дӀабахийта беза олуш. Махьмуд, хазам, хазам вайна хаза, Махьмуд, дуй а вахт, узбек ала товш ца хета суна. Хазам суна хаза уьш, уьш дукхайн дуьйна дуьйцуш ду, просто хӀинца хабар я Жамбулатца бохучун ладуьйгӀуш, цхьа Ӏилман агӀор цхьа нах бу аьлла хьахийра Жамбулатца, нагахь санна оха бохург ца дахь, шу коьртеш кхуьйсуш дӀайгӀойтур ю бохуш, цхьа тоба ду царна моьттарг, бакъ дац аьлла. Фатхудин, Фатхудин, хьажал, жоп делла, кхин цкъа ас жоп уточнить догӀун. Аса и дуьйцучу хенахь, и хӀума цхьа жимма догӀуна, вот, муха эр догӀуна иза, нохчашна цӀе дина олуш цхьа керла юкъаяьлла термин ю, цӀе деш ма вацара со иза догӀуна. Ну, экспрессия олу цунах догӀуна, цхьа ма гӀулла и хӀума иштта догӀуна, даздеш эр ду-кх вай. Ладно, и цхьа жимма тӀаккха юкъаэза хуьлуьйтура ас догӀуна иза. Ну, цхьа а ма алахь соьга догӀуна, суна хьо муьлха тобанех ву ца хаьа, хьо мутаӀеллимийн агӀо ю бах, мутаӀеллимийн агӀо аренца даже ялх-ворхӀ ю хаьа суна шайга тобанаш йолуш гулъелла догӀуна. Ахь цхьа а ма алахь, вообще иштта нах бац бахахь дона, и бохуш, оха шарӀ дӀа а хӀоттор ма ду, хӀинца шайна гучу кепара ма гой царна и шарӀ дона. И ца дахь дона, тӀаккха наха хӀун до аша аьлча, кхуьш коьртеш церан дӀайохуьйтур ю бохуш нах бац бахахь дона. Ас уьш, ас буьйцу берш уьш боху. Муьлхха и боху. Валла, суна хӀинца юха тӀаккха гой, Жамбулат, масалан, суна хьо наха вуьйцуш хезна. Нах буй, нах. А со, ас хьоьга боху, со 80-й годера хилча, жима бер ма дац и со. Наха дуьйцург хьа а лаьцна, цунах вуьйвачча. Наха дуьйцу хӀума хьа а лаьцна, цунах вуьйвачча. Юха суна иштта наха буьйцуш хезна, ахь буьйцуш болу наха, коьртеш кхуьш дӀайохуьйтур ю бохуш. Делахь а, со нийсочуьра тоба юй, нийсонан жамаӀат тоба юй, оцунна царна ву со. Ас юха тӀаккха ас бохург, со нийсо тобанна царна со ву со, ас аларра, тобанаш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи боху, ас тобанаш йоькъуш вац со. Со тобанаш йоькъучарах вац. Ас юха тӀаккха а боху, Ӏилман царна, ас Ӏилман царна йолу агӀо лелийна дера, Ӏилман царна сайн нисса ю аьлла, хьагина йолуш йолу тобанах дӀатасавелла со. Ас хӀинца а боху, нагахь санна и тоба, со шайх дӀатасавелла йолуш йолу тоба, и тоба Делан дин тӀехь нисса яций, цара лелош дерг цхьа кӀел, цхьа харцо, цхьа ямартло йиллина, цхьа хӀума дуй хиъначул тӀаьхьа, ас и цара шайга дӀа а боху, ас цаьрга шайга дӀа а аьлла, царна хезаш а аьлла, массарна а хезаш а аьлла, сан церан царна цхьа Ӏа яц, сан цара царна цхьаьна я цхьаьнница а яц. Делан дин царна цхьа шена агӀо ловзо лууш волу стаг вуй, цунна царна цхьаьнница Ӏа яц сан. Не то, что цунна царна ойла сан Ӏа а яц цунна царна. Ахь муьлххачарах ву аьлча боху ас. Суна хезна иштта дерш а бу олуш, вай къомах бу олуш. Амма и кхеташо юй, и кхеташо, понятие олу, суна оьрсийн маттахь олий, иза къобалъеш ма яц ас. Нехан коьртеш кхуьш дӀайохуьйта деза бохуш. Нехан коьртеш кхуьш дӀайохуьйта ца деза. АллахӀ Дала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, халкъах къинхетам беш ваийтина ву аьлла ду. Мухне цу нахах къинхетам бан агӀо еза жахӀил стагах, масалан, политика юьйш волу хьо я Ӏилма дойуш волу кхечо я жахӀил стагах, цара а ца бича къинхетам, кхин хьан бан беза царах къинхетам? ЖахӀил стагам цхьа миска стаг вайкхий, шайна муьлхачу агӀор нийса ваха веза а, ван веза а ца хууш. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх, со вели шуна. Суна нийса агӀо хета агӀо яц, Жамбулат. Фатхьуддин, Дела реза хила, тӀаккха суна хӀинца вай вовзам ца вевза, юьхь-дуьхьал делахь. Рицкъанаш делахь вевзар ву ши. Суна хазахета хьо воцучу царех. Но иштта нах болуш бу хьуна делахь. И нах кӀезиг а бац хьуна, цу наха зулам хьалха а дан а дина хьуна вай махкахь. ХӀинца а дийр долуш бу хьуна и нах. Цу нахана хӀун дийр дара масала вай дона? ХӀу аьлча Ӏа тӀера бара те уьш? Нах байа ца гӀерташ дона. Ахьа чӀогӀа нийса жоп делира, и Дала къинхетам беш, Ӏаламаш къинхетам беш ваийтина ву и Делан элча дона. ТӀаккха иза бухехь хила дезаш ду, вай ма ца бахий тахана зуламхошка хӀуъу леладайта дезар ду, ца боху вай, шарӀоца массо а мана а шен мах хадийна бу. Ну, и шена гуш долу дин дуй, и агӀо дона, иштта бен ша дӀахӀотта а йийр яц, иштта бен цхьаммо хӀоттийна а яц, ловзо а ца беза, сетто а ца беза бохуша, шен къоман тӀе и ойланаш а кечйина Ӏаш нах бан ма бу вай дона. ТӀаккха вай дин, нохчийн къам бусулба ду боху вай. Тахана, масалан, тхуна дин бахьанехь оцу гӀазкхийн питанций, зуламций дона, тхуна йина дуьхьало дона. Оха, масалан, цу заманахь тхан баккхийчара, тхоьл баккхийчара, кхин гена а ца довлуш, нийсса цхьана дийнахь дӀадоьрзийта, юха тӀаьхьа зулам дайшца отдельно къастор долуш. Ну, цу юкъахь хийла бехке а воцуш, на эмоциях юкъаозийна нах, кхидӀа лаза ца байта, и хӀума сацо агӀо лехира цигахь дона. ТӀаккха оцу гӀазкхийн луъург хила а ца хилира цигахь, царна ма хетта дона. ЦӀалли цхьа де лечу даьхнехь а, цул тӀаьхьа кхин цхьана ахшарехь дона, вовшех кӀелонаш йинехь, ну, царна гӀазкхашна моьттург ца хилира хьуна цу хенахь. И хӀун ду хьуна, оцу нохчийн къоман кхара хӀун демократи ю хьан юьйцуш бохуш, нохчийн къоман юкъахь йолу и низам дуй, нохчийн къоман низам, цо сацийна дара хьуна и питана кхин гена ца долуьйтуш. Вай нохчийн къам шен низам доцуш, шен къоман юкъахь бӀешерашкахь хӀоьттина цхьа амал йоцуш, цхьана пачхьалкхо аьлларг деш, пачхьалкх хьуьлла суна цхьа а дона, шатоьхна дона, тхов бохуьйту шифер, Ӏедало шифер ца елча, шаре бохуш, хьуьлла кехаташ яздеш, шифер ло бохуш, цхьа Ӏедалх боьзна нах хуьлу-кх полностью зависит деш дона. Доллар даьккхина шена, шен шифер дӀа ца тухуш дона дац. Вуьшта къам дац боху ас вай, вай шен цхьа низам долуш, шен цхьа лар тӀехь къам ду вай дона. И чӀогӀа дика а ду аьлла хета суна. ТӀаккха оцу хӀумано сецина долу хӀумаш ду, уьш цу къоман тӀехь цара бохуш долу хӀума чекхдаккха гӀертар, оцу къомах, ас юьйцург цу амал хьахедда бу и нах цхьа шеко йоцуш. ТӀаккха хьуна вай масала оццул чӀогӀа дуьйцу вай юха-юха дона, оцу Делан Элчан суннат дуьйцу вай дона, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам дона. И ша хила ма вац оцу шен къомах хедда. Цо шегара гайтина ма дац иза дона. Да, цо оцу нахехь йолу жахӀлал дӀаяккха, Дала доссийна дин чӀагӀдан цо къахьегна, но цу къоман юкъахь долу дика хӀумаш дона, уьш деза а дезаш, уьш кхин тӀе дона, тӀе а чӀагӀдеш, меттигаш ма хуьлу цунна шортта дона. И именно иштта къоман тӀе жахӀил далахь а, шегахь дика йолу дона, къонахчаллин амалш йолуш, шегахь дика йолу цхьа муха эр дона, хьаша да лелор, яхь хилар, юьхь хилар, цхьа дуккха а йийцаш, хӀинца дешнашца йийцаш дона, дуккха а дика амалш шегахь хилар бахьанехь а, и дин шаьш тӀелеттачул тӀаьхьа, и дин шайна юкъахь чӀагӀделлачул тӀаьхьа, кӀезиг хан чохь дуьне мел ду дӀадаьхьна ма ду цу наха дин. И нах боцуш цхьа кхин нах хиллехьара, шайгахь цхьа осала амалш йолуш, шайгахь цхьа шен къоман пачхьалкх тӀехь хилча, цу пачхьалкхан муьтӀахь болуш, и пачхьалкх тӀехь ца хилча, шайгахь низам доцуш, цхьа зависимый от государства цхьа и къам, Ӏарбой къам хиллехьара, цара кхин гена Ӏур дацара хьуна дин, цаьрга дӀахьа лур дацара. Иштта и санна йолу амалш вайгахь тахана хӀинццалц лаьттина йолу, уьш вай дӀаялар суна кхоьру со дона, ма-дарра дийцича, дац уьш вайгара дӀаялар. Уьш дӀаяха гӀерташ тахана шен ма хуьлу, и цӀахь болу и Делан мостагӀий бу цӀа хьоьгуш дона. И гӀазкхийн амалш вайна тӀеӀоьхуш дона, шайн ма хуьлу дац, вай адамех лай балахь, и нах ца беза-кх суна. ХӀунда аьлча и амал вайгара дӀаяьллачул тӀаьхьа, вай жима къам ду, вай доккха къам дац, вай хьеша дукха аттар долуш ду. Суна цхьа а бохучу хьо муха кхета, Фатхьулла дона. Иштта яра хьан цӀе дона. ЦӀе дона, кхуза сан яхча дика дагахь ца лаьтташ, бехк бу. И со дӀакхачо гӀерташ дерг, хӀинца хьо сан ойла йовза гӀерташ. Ахь деш дуй хаьа суна, ахь деш долу хеттарш. И ойла хьоьга дӀайовзийча боху ас, иштта ду-кх суна гуш дерг дона. Цунах хьолахь тӀаккха хьажалахь кхин цхьа хӀума ду, хьоьга ду сан хаттар. И дин ца дезаш болу нахаца гергарло дац цхьа цаьрца, цхьа хьожа ма дан яц цхьа цаьрца, уьйр яц цхьа элира-кх ахь дона. Иштта хила дезаш ду хӀора бусалба стагехь и хӀума дона. Суна ца везало, суна цхьа шегара жахӀал амалш гойтуш стаг юххехь гичи, тӀехь волуш гичи, суна муьлххачу къомах ца везало иза, бусалба долу къаьмнаш дуьйцу хьуна ас. Оцу бусалба динех хервелла стаг хьуна гича дегаза хета хьуна иза. Къаьсттина нохчийн къомах стаг динах хервелла гича, хаза нехан санна хьуна чӀогӀа къаьсттина дегаза хета хьуна дац. ХӀунда аьлча вайгахь къаьсттина ца товш, Делахь са ма велира олий дац. И ца гуш уьш хан йолу хьуна, хӀунда аьлча хьо хьайн гергарлонаш ма хуьлу хьан, хьо саннарш лоху ахь дона. Но хьо санна а воцуш, хьуна хьайн къомах стаг гича, хьуна чӀогӀа дегаза хета-кх и хӀума дона. Ну, хета куралла ца йо ас цунна тӀехь цӀеллиг цӀа дона. Хьо дӀакего ваьлча, дукха хьолахь, ахь жимма кхетийча ахь дона, вон накъост хир воцуш стаг карахь ву хьуна иза. Сан хаттар хӀун ду? Оцу дин цӀарах оцу нахах баша а ца беш, оцу нахана тӀехула цхьа чӀогӀа шайн агӀо чекхйоккху гӀерташ болу нах. Цара оцу Делан дин харцо еш хетий хьуна тӀаккха? Дала хаза дин даийтина долу дин а, Дала къинхетам беш даийтина дин а харцо еш хетий хьуна цу наха тӀаккха дин цӀарах шаьш уже ялсаманехь дӀаязбина цара, важа нах, ас хӀинца хьоьга бийцина болу нах буй хьуна, гӀехь дегазо хеташ болу нах, уьш уже жоьжахатехь дӀаязбина цара, тӀаккха хьадисан дуьхьал догӀу иза, вайна ца хаьа, цхьаллиг цхьа да догӀу, цхьаллиг цхьа са догӀу, муха доьрзур ду догӀу, Далла дуьхьал доьрзучу хенахь. Иштта оцу Делан цӀарах и хадамаш а бина лелаш болу нах, уьш муха хета хьуна, цаьрца муха ю хьан юкъаметтиг догӀу. Я Аллахь соьга, и ду-кх со хьоьга хаттар. Цунах дерг, масалан, хӀинца, ас аьлла долчу, Абу Халид, хӀун боху? Хьо вистхир вара со. Вай комментарий, хаттар деш долчо, иштта доца а деш, ткъа жоп лучо мел а, ткъа жимма вай хан кӀезиг йолий боху шуна ас, иштта низамца дӀагӀур ду вай. Вистхила хьо. Мегар ду, Дела реза хуьлийла. Ас аьлла долчун, цунах хьахаьттина ду ахьа, Джамбулат. Ас хьоьга бийцинарш барий, цу нахаца царна Ӏа яц ас аьлларш, питана дай боху ас бийцинарш. Дин цӀарах лелаш болу нах буй, дин хӀун ду довза а ца довзуш, нахана хьалха цхьа дин дуьйцуш, ша цу динах гена а волуш болу нах буй, уьш бу ас буьйцуш берш. Цара царна Ӏа яц бохург. Динна в свою выгоду лелош болу нах бара хьуна ас бийцинарш. Хьо кхетийта боху ас цунах. ТӀаккха ялсамани, хӀинца, масалан, ахь дуьйцуш долчу текстаха со кхеташ верг, ялсамани чу ша дӀа а яздина, валлахӀи, цхьанна а санна а ма ца хаьа, шех хир дерг хӀун ду, ша ялсамани чохь дӀавазвина ву аьлла, цунах уверенный а волуш Ӏаш верг, иза тилавелла стаг ву иза, иза хаза нехан санна генарш тилар чу веш стаг ву иза. ХӀунда аьлча ялсамани царна кхаъ баьккхина болуш болу элчан асхьабаш, Дела реза хуьлийла царна, 10 сахьаби ву-кх уьш, Дела реза хуьлийла царна. Уьш Делах кхоьруш билгӀина бу шаьш декъаза бовларна. Тахана адаман муха хетар ду ша ялсамани вахана ваьлла стаг ву аьлла? Со вели. Фатхьулла, Делахь, бан бу хьуна делахь нах. ХӀокху манхӀаж тӀехь беш бий, хӀокху Ӏакъида тӀехь беш бий бохуш, иштта хаьржамаш беш болу нах бан ма бу уьш тхуна. ТӀаккха церан хабар цу тӀера дола а ло, эццехь ца боху цо ша хӀинца шена ялсамани кхаъ баьхна. Ца боху цо дуьйна. Делахь цунна леларца, цо хьадуьйцу хабарца, цунна цу тӀе доьдуш хуьлу и хӀума дуьйна. Он уже себя выделил в любом случае, да? ТӀаккха убеждённый ву иза, кхиберш уже в любом случае тӀе сийсазхьаькхна хуьлу цо дуьйна. Это выражается в действиях и поступках дуьйна. И ма дуй, и зулам эццахь дӀадолуш ма дуй иза дуьйна. Хаттар кхин дуй хьан, Фатхьуддин? Джамбулат, ахь буьйцуш болу нах, ахь юьйцуш йолу убежденеш хӀара Ӏакъидат ю, кхин цхьа а хӀума дац бохуша, са убеждени тӀехь воцуш волу стаг керст ву бохуш волу стага, цунна такфирш деш болу нах, иза хаваридж убежденеш ю уьш. Хаваридж убежденеш ю, цу убежденешха гена ду вай, иншааллахӀ. Фатхьулла, хӀинца батарея 3% бен яц хӀара, чу хьажийша, эца мо нийса яц те хӀара, зарядка хьа ца оьцуш, цхьа переноска гено ву со меттиган. Хьажалахь, Фатхьулла, кхин цхьа хӀума дара ас хьоьга дина хаттар, иза дика дӀа ца кхачийна маьццо. Мила вара иза вистхиларг, къойлан тӀера вуьйху со. Фатхьуддин бара ас, да, ца нийса. Фатхьуддин, хӀа, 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 хӀа. Фатхьуддин, хьажалахь, и хьовсийша цунах, хӀун дала. Фатхьуддин, хьажал, ас бохург хӀун ду хьуна, ладно, иза хавариш дӀабехи вай, ца буьйцу вай хавариш хьуна. ХӀинца, масалан, и дин дӀахӀоттадар, хӀо таханлерчу дуьнен чохь дин дӀахӀоттадар, иза ша кепара цхьа хала болх ма буй иза хьуна. Оцу нохчийн къоман юкъахь тахана, суна бен дац нохчийн къоман юкъахь дерг, со общий вай умматан сагатдеш ву бохуш лелаш болу, масала, нах бу вай къомах. Ас бохург сразу, и цхьа взаимоисключающий хӀумаш ца хилийта, ас билгалдоккху хьуна, оцу умматах сайн бала бац, я бала хила ца беза ца боху ас бусалба нехан. Но тахана вай хьолехьа, вай, хьуна девзаш ду-кх ас деха ца дичи, оцу вай хьолехь, вай хӀума тӀехьа а теттина, иза цхьа дайдеш, иза вай къомах дайдеш, и общий хӀумаш хьалхатоьттуш болу нах, масалан, ду хьуна, уьш муха хета хьуна? И цхьаъ ду, шолгӀаниг, царна шайн кепара иштта цхьа гуш ду иза, масала, и дин ду хьуна. ХӀинца ас дийцира-кх шортта низамаш муха ду, уьш хӀунда хила дезаш ду, уьш дино вайна тӀедехкина хилар, уьш, и низамаш кхиадар. Ну, царна, масала, ду хьуна, ас буьйцуш болу нах, суна билггал хаьа, царна ца хетий иштта ду хьуна. Со гал хуьлийла, уьш гал хуьлийла, цхьаъ гал ву тхоьх ду хьуна, цхьаъ нийса ву тхоьх ду хьуна. Ну, и бахьанехь ду хьуна, со уже цхьана агӀор суна хаьа, и нах со дин чуьра аравоккхуш буй, со саннарш аравоккхуш вуй цара ду хьуна. Церан кхетам бу иштта, оцу тӀехь бу церан кхетам ду хьуна. Цу нахе муха ю хьан отношени ду хьуна? Валлахь, ца хаьа царна, шаьш нийса бу ма ца хаьа царна, я со нийса ву ма ца хаьа царна ду хьуна. Суна бакъдийча, со нийса хеташ бен, со Ӏеса стаг вац, со Делах ваьлла стаг вац, я Делах, эхартах ваьлла лууш стаг вац со. Со хӀуманна тӀехь убеждённый а волуш лелаш ма вуй со ду хьуна. Ас и нах дин чуьра арабохуш бац. И шаьш лелаш дерг лела а деш, шайга хӀун дало хьовсийша боху ас цаьрга ду хьуна. Суна хаьа цаьрга далур даций. Тхо хьийсина кегий долчу хенахь. ТӀаккха ас деш дерг хӀунда хададо цара ду хьуна, дин чуьра ара а доккхуш ду хьуна. Цхьа муха эр ду хьуна, царна хьайилла и бакъо ду хьуна, мича тӀетевжина деш ду цара иза ду хьуна. И нах бу хьуна, соьца цӀераш йийха а ма боху ду хьуна, цаьрга муха ю хьан отношени ду хьуна. Иза алахь соьга. Цара муьлхачу хӀуманна тӀехь харц ву боху хьо, Жамбулат? Муьлхачунна тӀехь ву боху хьуна, тахана Терминологиш яц хӀинца, буьйцуш берг гӀазкхийн мотт хуьлу оха, масала, оха еш йолу политикехь. Оцу гӀазкхийн меттан дешнашех тийсало-кх уьш, ас цу чу дуьллуш долу маьӀнах а ца тасалуш, масала, церан кхетам бац, кхечу кепара гина царна, хӀан, собар дайша, оха любой хӀумане, даже динехь масал далийна ас царна догӀна, Ӏарб маттахь, масала, мотт бу иза, хӀора Ӏилмангахь шен-шен маьӀна хуьлу-кх цунна догӀна. Масала, хабар догӀна, и цхьа маьӀна ду, вуьшта адамийн хабарехь догӀна, Ӏарбой хабарун боху дош ду, грамматикехь и сказуемый моьттуш ву со догӀна. Со галца ваьлла. Джамбулат, демократи бохуш йолу термин юй ахь юьйцуш ерг? Хьажал, демократи боху термин а ю-кх цу тӀехь, хьуна цу тӀе даьлча догӀна. Ю дера, иза а ю-кх цу юкъахь догӀна. ХӀинца цо цунна хӀун маьӀна чу дуьллу, и соьца къуьйсуш болчара. Ас хӀун чу дуьллу, ас дӀадийцина хилча, хьажалахь, хьо бусулба стаг ву. Хьо тӀалибул Ӏилми агӀо йолуш ву бахьа. Масала, ас и маьӀна чу дуьллуш ду, ас цунна дӀабахахь. Со воцучара а кхин цхьа наха а ма ду и чу дуьллуш догӀна. Динехь болчара а ду и чу дуьллуш. Ну, естественно, цхьа кхин маьӀнаш чу дохкуш нах бу цунна догӀна. Ас чу дуьллуш дерг и маьӀна ду бохушехь а, хьо вукхучу харц маьӀнехь боьха стаг ву хьо баха йиш юй церан соьга догӀна. Цунна дайга ала а догӀна. Жамбулат, муха элира ахьа, хала дац хьан, юха хаттан, тӀе ма ца кхии со ахьа хаттаран. Хьажал, оцу царна, оха дийцина и тхайна юкъахь догӀна. И демократи боху дош дуьйций аьлла хаьттира, дуьйцу, масалан, догӀна. Иза дуьйцу, и доцуш дуьйцу аса догӀна. Масалан, демократина хӀора дешан маьӀнаш разный хуьлу элира аса хьоьга. И масала хабар далира аса хьоьга. Грамматикехь сказуемый ду иза, ну, хьан вуьшта обычно хабарехь сказуемый ма яц и хабар догӀна. Хаам бу иза цхьа догӀна. Цхьа известие, цхьа новость ю, цхьа ю иза догӀна. Иштта и санна муьлхха маьӀний, ахь лелош долу хьоле хьаьжжина, цуьнан маьӀнаш хийцалуш хуьлу. Масалан, демократи айса хӀун маьӀна дуьйцу? И дуьйцучу хенахь догӀна, ца кхетам ца хилийта вежаршкахь догӀна, масуьттаза объяснять дина кху чохь теш бу хьуна вай вежарий догӀна. Масуьттаза объяснять дина ду ас. Демократи юкъахь масийтта дакъа а ду, оха юьйцург именно меритократи ю. Но каждый раз меритократи боху ца ло, демократические ценности. Уьш муьлханаш ю уточнять дина оха, масалан, догӀна. Основные принципы бохуш, и муьлха принципаш ю юьйцург, ерриг демократи ца баьхна. Уьш ша дош догӀна, цу дашна Ӏеламчу наха а, даже бусулба нехан, масийтта кепара маьӀна ло, лело магош берш бу и дош, ца магош берш бу. Ну, сан бусулба дерг санна бакъо ма ю и магочарна тӀетовжа догӀна. Церан мнение нийсо хета бакъо ма ю сан как бусулба дерг юй. Суна и доьхкуш берш, и нах тӀаккха, уьш муьлханаш хуьлу, уьш хуьлий тӀаккха догӀна, хӀун цунах, хавариш, уьш хуьлий догӀна бекъамаш беш берг, шен нохчийн къоман, бусулба къоман юкъахь. Билггал оцу динан хьокъехь догӀна, шен гӀемет хӀоьттина, шен кхетам болуш, кхиъна волу шен дуьнна, оцу Ӏакъидат тӀехь, оцу кхетам тӀехь, тӀамца, политикаца ва и шарӀ дӀахӀоттарца къахьегна стагана, сан кхетам иштта бу, ас хьуна чудуьллу маьӀна иштта ду бохушехь, цу стагана хадам бан бакъо лой цхьанний тӀалибул Ӏилмашна Дала догӀна. Сайн тӀетовжа цхьа агӀо ян ма ю сан, Ӏелам наха билгал яьккхина а йолуш, иштта аьлла догӀна. Ас отрицать ца до, кхин мнение йолуш берш буй, ну, хӀара мнение йолуш берш бу догӀна. Царна тӀе а тевжина, масала, вай нох, тем более ас юьйцург конкретно вай нохчийн ситуаци ю. Общий дуьненан демократех тийсалуш вац со догӀна. Суна тӀаьхьа хезча а оьшуш яц иза догӀна. Ва билггал нохчийн къоман юкъахь лелла йолу оцу къоман власть юй догӀна, оцу къомо делегировать деш догӀна лелла йолу власть. Ас хьо векал ве хьуна, хӀокху вай куьпа цӀарах, я юрт цӀарах, я тайпан цӀарах, хьо верас вина хьуна аьлла, стаг дан а хьажош, шайна юкъара шайн гӀуллакх дика лелон дерг, шайна гӀоле хеташ верг, ийманца, Ӏилманца, кхетамца, доьналца хьалха а воккхуш, лелла долу хӀума и ду ас дуьйцург, и даиман бохуш ду ас догӀна. Ас и бохуш лаьттача, хӀан, хьо галъяьлла демократи тӀехь ву хьо, стигалбасахь берш буьйцу демократи тӀехь ву бохуш дерг, и баха бакъо юй цу нехан. Ас дӀадуьйцуш лаьттача догӀна. Стигалбасахь болчеран дуьйцуш хаза дац и дош, олуш там бац иза. Церан демократи ша бусалба а волуш, шегахь бусалбалла йолуш, нохчо волуш стаг ву, цхьаммо стаг ву юьйцур яц. Ткъа демократи бохуш, масалан, и терминна, хӀинца ахь цунна чудуьллуш долу маьӀна цхьаъ хилча, Жамбулат, и цунна чуьра маьӀна царний ала йиш яц и нах, масалан, хӀинца вай лелош дерг, хӀинца хьо цхьа политикан агӀо лаьцна хьо араваьлла хилчи, ахь лелош дерг, ахь хьайна тӀелаьцнарг доккха дукъ дайкхий. ТӀаккха наха царна йолуш йолу юкъаметтиг юй, и нах, хӀинца, масалан, нах кхетар болу агӀо юкъа лело езаш ерг юй, масалан, нах кхета а ца кхеташ дуьйцуш долу хабар дац, и хабар питана ду аьлла ду-кх. И мелла а иза бух болуш, масалан, и цӀена далахь а, Анас ибн Малик, Дела реза хилийла цунна, цуьнан дешнаш ду-кх, ша дӀадуьйцуш долу, масалан, шен хьехам буй нахана дӀабуьйцуш болу, цунах кхета а ца беш, тӀехула долу маьӀна доккхуш, и дӀадуьйцуш верг ша цо деш долу питана алсамо ду, цо беш болчу пайданал а аьлла. Ткъа нах кхетачу агӀор, и нехан, масалан, и муха эр дара цунах цхьа, шалха кхетар агӀо, хир йоцучу агӀо лело ца еза тӀаккха, нахана хьалхаваьлла лелаш волчу стага, Жамбулат, хьо валахь, со валахь. Дера еза, Фатхьуддин, еза, хьажал, аса юха тӀаккха бац и кхетош. Цу мана саза тӀе ца вогӀуш, хӀинца хӀинца ас бечу балха юкъахь сан и дош ца лелийча ца долуш меттигаш дуккха а ю, ас и объяснять дина. Даже юьхьанца хӀинца таханчул ас и объяснить дича, аттох кхеташ тӀелоцуш бара хьуна вай дукхах болу вежарий. А хӀинца гой хьуна тахана цхьа юкъе шайтӀано догӀана шен болх бина, хӀинца къовсабелла масала уьш догӀана. Тахана тӀетаьӀӀина олу цара иза юха. ТӀетаьӀӀина олуш меттигаш ю цара, хезна а ду иза догӀана. Ца хууш бац уьш, ас цу чу диллина хӀун маьӀна ду. Ну, в общем, адаман кхето догӀана, цунах народовластие аьлча, иза демократи хуьлу переводича олу. Ну, ас юьйцург и ма юй догӀана, вай нахана юкъахь лелларг иза. ТӀаккха иза власть достойных, меритократия ю иза. Нохчийн матте даьхча хьакъ болчу нехан Ӏедал ду иза догӀана. Вайн бусулба нахана юкъахь хьакъ дерг вайн мила ву хаьа догӀана. Не обязательно ламазна Ӏункар хуьттуш верг догӀана, дийнахь, буса а догӀана. И хийла вай Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна, догӀана, вай ю ца дийцчий, вайна хууш хӀума ду иза, каладаккхар хир ду. Цо уггар ийман деш ма ца безаний цхьацца белхашна хьалха догӀана. Аса балхана охьало верг хьалха а воккхуш, но иза бусулба стаг ву-кх всё равно догӀана. Иштта дӀадаьхьна хӀума ду иза, вай къомо лелийна ду и хӀинццалц иштта догӀана. И ду ас дуьйцург, и юха-юха баьхчий, и мел чӀогӀа керчийчий, хьийзийчий ду, и бен дац иза догӀана. И ца кхета хала хӀума а дац. И кхетош дукха къамелаш дина, Фатхьуддин. И нах теш ма бу, кху чохь дуккха нах теш ма бу и дийциний. Сайн хӀинца масала и болх беш хилча, ас сайна беш болх ма бац, валлахӀи, хӀуманех догӀана. Дуьненан агӀор хьовзам бен цхьа са хила ма вац со догӀана. Бекъ хьовзамашший, сингаттамашший лакха суна болх тӀехула. Кхин тӀе хир болуш бу хаьа суна. Ну, ас беш болу болх а, ас вай са арабаьхначу балхана оьшуш ду-кх масала и дош лело догӀана. Фи даруратин олуш хӀума дара-кх догӀана, динехь догӀана, ас Ӏарб маттахь догӀана. Ас и лелош хилча, оцунах кхета хала ду, оцу вай бусулба вежаршна. Тем более ас цуьнга чу диллинарг хӀун маьӀна ду хууш хилча, царна кхета хала ду иза. И кхета а ца деш, адамех ваша а ца веш, адамийн кхетам, церан, муха догӀана, церан массо а хьаша-хьаша лелаш ма вац и со масала. Йо-йо баьхна а, дийцина а ду. ТӀаккха хӀунда гӀерта догӀана, йо-йо хьоьгара и хӀума галдаккха, харцдаккха шайга дӀадийцинчохь догӀана. И дош масала лело дезаш ду-кх суна, ца лелийча ца догӀу ас бечу болх тӀехь. Сан болх бац и, вай массеран юкъара болх. Жамбулат. Шуьга хаттар дайта. Абу Халид, цхьа хаттар дан мегий ас, хьан деш, просто Вежарий, сарогӀа, ваша, хантера долуш, юха сарогӀа вахтавелаш. Собар де. Дала мукъ лахь, хӀинца хаттар дойту шуна. Жамбулат, хаттар дайтахьара оцу хьокъехь. ХӀокхуьнга аьтту баьллачара Фатхьуддин. ХӀинца и дийцина йолу меритократи хӀокхо. Цунна чубиллина болу чулацам шен ала дезаш хуьлу и дош демократи. Шен цунна чубиллина чулацам шен ниятта и къоме, вай къомехьа народ, вай къоме хаьттина, вай достойный болу нах буй, оцу наха дӀакхоьхьур долуш бохуш долу маьӀанца ала мегар дуй иза, динехь муха ду иза? Хьоьга хаттар дара-кх сан. Демократи бохуш долу хӀума я? Оцо демократи шен ала дезаш хуьлу, цкъа багардалахь иза, къамелехь а, кхечу пачхьалкхе ваханчохь. И цхьа демократи цо цунна шеца чулацам санна цо и аьлча, масала, муха хуьлу иза, цо хьабиллина чулацам барий, шен ният иштта дара, аьлла, хьо кхезза-кх иза. И демократи, масалан, демократи ялахь хьай, цигахь терминологиш дуккха а ю цигахь. Масалан, Жамбулата, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен асхьабашах хьакъ дерг-дерг и билгал ваккхий хӀоттош хилла, аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна гондахьа цо хӀиттош болу нах ша хӀотто, хьакъ дерг баккъала, масалан, фикъ гӀолехь юьйш верг фикъхӀан тӀе хӀоттош я Нахана юкъараллин, масалан, Байтул-Мал, цу тӀехь гӀолехь хууш верг, цу тӀе хӀоттош шай, даӀватангахь гӀолехь верг, цу тӀе хӀоттош шай, лелийна пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, и юкъаметтигаш. ТӀаккха вай, масалан, вайх хьакъ дерг мила ву аьлчи, и хьакъ болу нахана Жамбулатца обязательно ламазан Ӏункар хоьттина верг аьлла, иштта аьлчи, ламазан Ӏункар мел хуьттуш верг святой вац, ламаз элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха ламазаш деш берш хир бу, шайн ламазах кӀадвалар бен кхин цхьа а пайда ца хуьлуш. Аьлла цунна хьадисехь цо аьлла а ду. Юха, амма, муха а валахь а, масалан, должности хоьттина волуш волу стаг милла а валахь а, масалан, пайхамар цхьа хьадис, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, ду, цхьана амиранна Аллахьанна дика дан лиънехь аьлла. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду иза, нагахь санна шуна коьрта далахь а, цунна иснад хӀун ю, иза хьажа а хьажа, иза хьадалор ду ас, амма бух болуш хьадис ду иза. Цхьана амиран дика дан лиъначу хенахь, Аллахь Дала цунна дика вазир ло аьлла цунна. Вазир цунна советник ву-кх. Эцу дика вазиранна куьцеш хӀун ду дийцина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза вицвеллачу меттехь керла воккху цо, цунна дагадеана долчу хӀуманна тӀехь цунна гӀо а до цо аьлла. Амма нагахь санна хьалхаваьлла волчу стаганна Аллахьан дика а доцуш кхидерг лиънехь, цунна вон вазир ло цо. И вицвеллачохь керла а ца воккху цо, я цунна дагадеана долчу хӀуманна тӀехь цунна гӀо а ца до цо аьлла. Цундела хьалха воккхуш волу стаг, хьалха хӀоттош волу стаг, иза, масалан, хьо тӀеман гӀуллакх хьо дика довзуш ву, хьоьгахь Ӏилма-м дац, делахь хьо тӀеман гӀуллакх дика довзуш ву аьлла хьалха ваьккхичи, и стаг а цунна шена уллехь болуш болу го Ӏеламчу нахах го бу хила безаш. Цунна Делан нийсонан тӀера дӀашаршайта, цунна ког дӀашершачу меттехьа хьо шерш ву хьуна эр долуш. Амма цо шен йисте хӀоттийна и го бацахьа, цунна шен йисте хӀоттийна цунна и го бацахьа, эцу стаганна шена хуьлуш дерг хӀун ду а ца хууш шерша дӀавоьду. Иза Жамбулатан суна чул а гӀолехь а хуур ду, хенал соьл воккха а ву, цу хӀуманаш юкъахь лелла а ву иза. ТӀаккха вай бохуш дерг, Деле гарбен нийсо, и нийсо хила йиш яций, я кхин йолчу агӀор, масалан, вай и лелайчи, цунах ирс хир даций, я тӀаьхьале цунах ца хуьлий, я цунах ца хуьлий вайна, ган а ма гинай вайна цунах. И демократи бохуш ду, масалан, хӀинца шу хаттар тӀе юхавеачи, демократи бохуш дерг, Абу Халид, иза ша и дош, масалан, Жамбулат, суна Жамбулат мича воьду а ца хаьа суна, хьанца, цхьаьна веттало а ца хаьа суна иза. Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цо дин лелочу хенахьа, цо лелийна йолуш йолу дипломати муьлханиг ю? Дине вола бохуш, керста нахе хабарш кхехьийтина-кх цо. Дине вола, аслим таслим, ислам ди эца, маьрша вуьсур ву хьо олий. Иштта лелош йолу дипломати хилла хаьа суна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керста нахаца царна лелийнарг. КхидӀа йолуш ю. Муха бара, Халид, Абу Халид? Хьоьга хаттар дийр дара ас, ахь и дуккха хьо дан гена валахь, а тӀаккха иштта дуккха а кхоллур ду и хаттарш. Иштта и хӀума дан мегар дарий вай? ХӀаъ, хатта, Абу Халид. Жамбулат, хьо дӀавоьдуш ма вац, ваций? Сайн хуучунна жоп лур ду ас. Абу Халид, сайн хуучунна жоп. ЛадуьйгӀуш Ӏаш ву со. Жамбулат, а пурба делча вистхила вай. Абу Халид, вистхила. Ца догӀна, Фатхьуддин, шорта догӀна, цо дуьйцу къамел тӀера ду, шорта хаттарш ду. Хьо вистхила оцу тӀехьа ду. ТӀехьа вистхила, вистхила. Масалан, со чу воьдуш верг, ац, нийсархоша юкъара эр ду-кх вай, нийсо аьлла юкъа, тоба, нийсархо аьлчи, кхин маьӀна хуьлу цунна, цу юкъара ву бахьа, царна хаьа хьуна цу юкъахь болчу талибал Ӏилмашна хаьа хьуна, нохчийн махко тхойша и вистхуьлуш, со чу воьдуш верг и пасе юй, масалан, догӀна. Аца пасе чу со нохчийн къоман бала эцна воьдуш ву со догӀна, дин кхайкхина воьдуш вац со цу чу. ТӀаккха тахана со цу чу дин кхайкхина бен, чу ваха йиш йоцуш ву со догӀна. Нохчийн къоман хӀума вайн дино вайга цу чу вахча цхьана агӀор даккхалург хилча, и даккха а ца доккхуш, тӀехьа а таттий, хьайга цу чохь болчаьрга иман ца дилийтало, Ӏад тӀе бахий соьга бусалба дино догӀна. Имдил со цу чоь дина ахьа, имдил аьлла дона. Цара и дуьллур дац и хаьа суна билггал дона. Тахана хӀокху хьолехь муххале а дуьллур дац и хаьа суна иза. Суна-м хазахетар дара цара цу чохь имдилла, хӀара пачхьалкхаш бусалба а хилла дӀахӀиттича дона, но суна хаьа цара и дуьллур дац и. И бакъ дац и хаьа суна дона. Суна хаьа. Цаьргара, Джамбулат, валам ца велира. Ца велира суна. Кхин цхьа хӀума хаьа тахана, элчан заманахь цунна тӀаьхьа дерг а, и цунна тӀаьхьа миссия эр ду-кх вай, дин кхайкхо хилла. А вайн тахана тӀаьхьа йолу миссия вай дин лардар ю. Вай бусалба жима къам ду вай Северный Кавказехь. Къилбаседа Кавказехь жима къам ду вай, го баьккхина Россия ю вайн кхаа агӀор. Цхьана агӀора и гуьржий бу вайн, уьш а бац бусалба дона. Тахана вайна лаьтта тӀехула дона, цхьана агӀор къайлаха йоьшуш волу дахка санна, цхьана Ӏуьргах ваьлла ца вахь, бусалба стаг тӀе ван йиш йолуш къам дац вай, я тигалхула ца вахь, я цхьана бехк ма беш, дозанаш хедош ца вахь. Оцу хьолехь долу тахана вайна, суна девзаш долу дин дуй, Фатхьуддин, цо хьоьга хьайн дин ларде боху, хьайн къоман и дин дӀакхоьхьуш долу, и кӀеззиг долу къам кӀел ма дита боху. Суна девзаш долу дино сан кхетамо, суна дийцинчара а иштта боху иза дона. Ӏелимчара а боху хьуна иштта. Ас просто так хьоьга цхьа ненан хӀиттина яц хьуна. Иштта хьал ду тхан дона, оцу хьолехь ас хӀун дан деза, суна тӀе хьал хӀун ду аьлча, хьуна тӀехь именно цигахь и дин дӀа ца далийта, и къам дӀа ца далийта, цунна-м тӀечӀагӀдан а дона, цунна тӀехьа бусалба наха тӀекхочуш дозанашкахь болу нах бусалба хилийта ницкъ кхача хьаъ, оцу умматан а декхар ду боху цо соьга дона. Ас хӀиттинчара, масалан, дона. ТӀаккха тахана хӀокху вайх дош ала стаг вац хӀокху дуьнен чохь. Вай тӀамца эш дац, суна хьагуш дерг а, я Шамил заманахь дац вай тӀамца эш. Массо а хенахь, леттачу хенахь гӀазкхий эшийна вай. Иштта де хӀокху шина тӀам тӀехь ца го суна вай эш, массо а хенахь, леттачу хенахь гӀазкхий эшийна вай. Ну, даим кӀел дисна-кх вай дона. КӀел хӀунда дисна? Вайна тӀехӀотта, собар де тоьар ду царах лета. ХӀинца царна йогӀу, кхечарна йогӀу бакъо, царна а йогӀу дӀало аьлла, тӀехӀотта да ца хилла-кх вайн. ТӀаккха тахана бусалба нахана юкъахь уьш хир баций, бусалба нехан шайн а хӀокху дуьнен чохь цхьа а дош даций хаьа. Уьш миллиард, 2 миллиард бу ца хаьа суна, бу уьш. Оцу Совбез ООН олуш, оцу организацехь тахана дуьнен чу любой хӀума решать деш, мафия ю-кх и, вахьа а хиъна дона. Пхи пачхьалкх ю цу чохь дона. Оцу пхи пачхьалкх юкъахь цхьаъ бусалба а яц дона. Цигара да орца дац вайн дона. ТӀаккха вай вежарий буй тахана, тӀалибул Ӏилмаш, цара оцу умматан, оцу 2 миллиард долу, шайна тахана гӀо дан ницкъ боцуш болу, оцу умматан массо а Ӏуьрг даьлла-даьллачохь вай дӀа а оьхуш, вай лата хӀунда ца лета, вай царна тӀехӀуьттуш мохь хӀунда ца бетта бохуш, и хӀумаш а дуьйцу, оцу вай нохчийн къомах цхьа а орца вала да воцуш долу, эццахь ала а аьлла, хаза а хезна, вайн цхьа мадар баккха йиш хилча, и къам сохранить дан, шен динций, шен адамашций, оцу адамаш ма ду и дин дӀакхоьхьуш. И меттиг баккха ваьлча, ас хӀиттинчу Ӏелам наха соьга-м ца боху, хьайн бакъо яц хьуна. Хьажал, тахана оцу палестинхойн тахана уггар бусалба наха юкъахь хьаьшна уггар гӀийла йина, вахьтахьийна шайн бусалба вежарш тесна битина, шайн дин вежарш битина а ца Ӏаш, шайн къоман вежарш тесна битина нах бу уьш. Церан дукха хьал вайчул дукха оьзда гӀоле тахана дуьнен чохь. И метта ООН-ехь бу хьуна церан представительш, и метта кхийолу дуьненан юкъара институташкахь бу хьуна церан. Уьш цу чуьра дӀадовла, шун дино магийна дац, и эцчуьра аша цаьрга имдилча дац, дӀагӀо бохуш стаг вац цаьрга дона. Цу чохь шайн агӀонаш решать деш цара. Жамбулат, хаттар соьга, ахь аьллачун чӀогӀа дика хаттар дара сан хьоьга. Хьажал, вайна тахана и цхьанний меттахь со хӀинца волу, и ца хилла меттиг яц. И меттиг яьккхина вай, суна оьшуш яц и меттиг, валлахӀи, яц-кх дона. И дӀаяккха, масала, цара имца дилахь, эцчуьра аравала бахий, масала, ахь соьга дона. Иза хӀинца Палестина, цигара нах бу боху ахь эцчохь, кхечанхьара, масалан, Палестина Ӏадитарра, тӀаккха цу чохь уьш хиларна Палестин къоман хӀун пайда бина цара? Цхьаъ, шолгӀа, иза риторический вопрос дона. Риторический вопрос. ХӀунда церан дан цхьа а гӀо дац, цхьа а хӀума а дац, хӀунда аьлча керст боьха ву, эхь ца хеташ ву. Тахана цо чӀогӀа дика шен юьхь а гайтина. ШолгӀа дерг, хӀинца демократи юй, Жамбулат, ахь юьйцуш ерг, нахана цунах хӀун кхета хаьий хьуна? Нахана, суна а цунах, нахана а цунах кхеташ дерг, тхуна цунах кхеташ дерг ду хьуна, цунна изначально долу маьӀна. Изначально цунна чохь долу маьӀна. Иза дин цхьана агӀора даккхий, Ӏедал кхечу агӀор а даккхий, Ӏедал коьртахь а долуш, эца Ӏедало магийна болу барамаш дӀа а хӀиттийна динанна уьш лела а бора аша аьлла, иза суфисташ буй, суфисташа а цаьрга леладойтуш долу дин царний иштта и положение, и ю нахана кхеташ ерг. ТӀаккха, масалан, нахана и демократи хӀунда ца еза хьуна аьлчи, простойчу нахана а боху хьуна ас, со стороны религиозной дуьйцуш дац хьуна ас. Масалан, эца Палестин чохь долу хьал, Алла Дала паргӀат доккхийла церан хьал. Аса-м церан хьал вайчул а гӀолехь ду олу. Уьш-м дӀа а кхелха шайн Далла дуьхьал цӀена дӀабоьлхуш бу уьш, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Масалан, царна уллехь йолу Иордани, царна уллехь йолуш йолу кхин пачхьалкха а цхьана гӀо до хьакъ йолуш йолу, цаьрга и гӀо ца дойтуш, уьш латтош берш муьлш бу? Церан эскарша бусалба пачхьалкхаш ю бохуш, цӀераш йохуш пачхьалкхаш ю-кх уьш, юй? Церан эскарш, цара гулдина долу эскарш стенна гулдина ду? Демократический, хӀун яра, строй ю-кх церан цигахь дӀайоьдуш ерг, цара хьабохуш дерг. ТӀаккха хӀун пайда бу царах? ХӀун пайда бу царах? Шайна уллехь волуш волу шен бусалба стага, шен бусалба ваша, йоӀ, бер вайна тахана окху меттехь дуьйна де хьагуш хала ду-кх церан хьал. Эца палестинхойн хьал хала ду-кх вайна ла. Уьш бойучу хенахь царна дан гӀо доцуш, Ӏедало доза дехкар бахьана долуш. Ткъа хӀун до иштта долчу Ӏедаллах, цара шаьш бусалба ду баьхчи а? ХӀун пайда бу царах берг? Царах цхьа а пайда бац-кх. ХӀунда бац? Уьш цхьана нахана несалла а бахана, цхьана нахана несалла а бахана, и шен гӀанта лардеш и нах болун дера. Ткъа и хӀума ца хилийта, даиманна а латтийна, ас хьоьга ма-аллара, 80-й годера ву со, цӀахь лелла йолуш йолу событиша а йовзуш ву со, цу юкъахь участие принимать йина а ву со. ТӀаккха и вай даиманна а вай долчу заман чохь нисъелларг а, хьалхе дуьйна де хьан хӀинца вай олу-кх, вай дай гӀиллакхашай, вай диннай, динна дай гӀиллакхаш олий олу-кх вай. Валлахи хилла, хаза нехан санна цӀена а ма хилла, ойла а цӀена ма хилла, шадерг дика а ма хилла. Ас, масалан, цхьа масал далор ду хьуна, хьуна исторический факт хьуна и йовзуш хир ю, ахьа историн тӀе дика хууш ву аьлла, элира кхаъ, и агӀо хьайгахь бу аьлла. Шуьйта, масалан, Шуьйтахьа, Хилдехьа олуш йолу юрт, непосредственно Шуьйта чуьра бахархой, цара кхоллар истори йовзуш ма ву хьо, вуй, Жамбулат? Шуьйта бахархош. Хьаккой тайпа дуй? Хьаккой гӀала аьлла, цара гӀала кхоллар, Шуьйта гӀали чуьра дӀа а бахана дойуш вуй хьал? Вон, вон. Цара и кхолларан маьӀна хӀун хилла хууш ма ву хьо, Жамбулат? Доцца огласить дехьа вайна. Хьажал, Фатхьуддин, хӀинца, иза ма вай истори яра, иза цигахь кхера. Хаьа суна ахь хӀун дуьйцу. Ну, хьажал, ахь дуьйцург нийса дац хьуна. Ахь эли, оцу Палестин гонах йолу пачхьалкхаш, демократи пачхьалкхаш хилар бахьанехь гӀо ца деш ю уьш аьлла. Харц ма ду иза дона. Вай, хӀинца хьажал, ас и дуьйцур ду хьуна доссачу, хьан иштта и кхетам хилар бахьанехь, харц кхетам бу, хӀинца хьан хьайн бу и харц кхетам. Вочу ладугӀуш мел адам ду цара, суна царна дӀалуш а бу хьайн харц кхетам. Цхьаьллиг цхьаъ яц-кх царах демократи пачхьалкх. Уьш муьлш бу халкъе, мила, оцу Иорданехь долу Хьашим цӀийнах бу шаьш бохуш болу нах, Хьусайни кӀант Ӏабдул вуй тахана цигахь паччахь лаьтташ верг дона. И демократи ма яц, и монархи ма ю иза дона. ТӀаккха дехьа лаьтташ хӀорш бу, Сиси Ӏедал дона. Иза диктатура ю цигахь лаьтташ верг дона. И метта Сири чохь ерг диктатура ю, адаме хоттуш, адамийн лаам тӀебаьллехьара, цигахь дехаш дерш бусулба къаьмнаш дона, оцу бусулба къаьмнаш шайн лаам хоттуш хиллехьара, хьаькхна дӀайгӀайтина хир яра хьуна, масала, и шайн бусулба вежаршна гӀийла еш йолу пачхьалкх ю. И цаьрга хоьттуш хӀумма а дац, и церан карахь дона туьха доьхкург дац дона. И чӀогӀа харц кхетам бу хьуна демократи бохуш, яц хьуна цаьргахь демократи. Юха, ахь маьӀна даьккхира-кх, массо нах ма кхеттара кхета, оцу демократи бохучо бусулба дин дӀа а къастийна, пачхьалкхах элира-кх, и мичахь ду, и мичахь даьлла и маьӀна дона. Иза как раз таки светский принцип власти ю иза, разделение дона, власти и религии дона. Иза демократи принцип яц хьуна. Цхьанна меттехь даже Яздина а дац хьуна демократи принцип ю аьлла дохьуна. И хӀумаш хьо уьш лелош валахь хьуна довза дезаш ду уьш дохьуна. Уьш девзаш вацахь, цара харц маьӀнаш дехча, аш масала дӀадуьйцучу хенахь соьга ладугӀуш болу нах буй, царна кхета ма деза, кхета хьуна уьш муьлханиг муьлха ду, муьлхачун муьлха маьӀна чу диллина а ду дохьуна. Вай ца кхетачарна ахь ца кхетахь, мегаш дац бахьа, нис бахьа, дини принцип ю иза дохьуна. Хьо мел нийса хӀума лелош валахь, адам кхеташ дацахь, цунах зулам хуьлу боху, бусалба дин принцип ю. И хууш. Хаза санна хьо мийна тӀехь вуьйр таг санна эккхарна кхоьруш, вай адамашна кхетам бохурна кхоьруш. Шо сов хан ма яхана, кхин мел, кхин 10 шарахь дуьйцуш, и дуьйцуш Ӏан веза со дохьуна, сан ваша тӀаккха. Соьга хӀун далур ду 10 шарахь вай нахана, оцу 10 шар чохь кел-кел чкъор мосазза хуьлу, цара массарна дийца дезар ма ду и нах шаьш, оцу хӀуманех бала кхочуш, и доьшуш, и Ӏамош ца хилахь дохьуна. Ас хӀинца ахь хьуна кхидӀа хаьттарна жоп далале дохьуна, суна хаьа дера дохьуна, тахана тхо долу шуьйтара хир ву хьо, суна ца хаьа дохьуна. Тхо долчохь ду-кх иза, масалан, меттан чечанахь дохьуна, Мади Жаммирзи дохьуна, йиша дӀаюьгучу хенахь дохьуна, оцу эпсарш дохьуна, юьртан зулам хир ду аьлла, и зулам ца дайта, йиша дӀайигийтина. ТӀаккха цӀа баьхкича, цунна оцу Мади Жаммирс, цунна накъош а, шайн юьртара нах арабаьхна, оцу шайн йишина тӀе а хӀоьттина, и хьуьнар, и доьналла, и иман ца тоьхна, иман ца хилар ду-кх иза. Нах арабаьхна цу юьртара. И санна историш вай махкахь кхин дуккха а хир ю уьш дохьуна. Суна, бакъдийча, хӀинца ахь дийцинчунна тӀаьхьа а дохьуна, ас тӀера, ас бохучу тӀера цхьа ойла хийцаелла меттиг ца карабина суна. Суна гуш дерг хӀун ду? Ас хьоьга доцца цхьа хӀума хаьттинера, и демократи ас иштта маьӀна чу дуьллуш хилча, ас и ду бохуш хилча, тӀаккха динехь болчу наха иштта а, вуьшта а кхета и бохуш, и шен агӀо юьтуш хилча, и кхечу Ӏеламчу наха суна юьтуш елла оцу сайн харжам болчу мнени тӀе а тевжина, суна вай нохчийн вежарша хӀунда ца юьту суна и меттиг харжа дохьуна. Ас иштта ду бохуш хилча, цо боху иштта ду аьлла, нахе и дӀа хӀунда ца олу цара? Хьажал, цо юьйцург демократи ю, Жамбулат демократ ву, Жамбулат накъостий демократаш бу боху. И хӀума хӀунда дуьйцу цара дохьуна? И лело бакъо юй церан, и дара ас хьоьга хаьттинарг дохьуна. Ну, ахь бохуш йолу кхетам ас демократех бац хьуна. Дин дӀакъасто деза пачхьалкхах боху. И кхетам оцу дашо луш бац хьуна, Фатхьуддин, бац хьуна цо луш и кхетам. Жамбулат. ТӀетоьхна кхин цхьа хӀума эр дара аса, къеданаш буй вай, молланаш, хьалхара тӀом болуш мел бара тӀаме дӀахӀиттина могӀаре, шолгӀа тӀом болуш мел бара дийцахьа, Жамбулат. Цхьа хӀума эр дара аса, Фатхьуддин, и ахь аьлла долу хӀинца и Ӏелам нах юкъахь ца хилча, тилар чу ведий, кхин иза, и дика ду, само ярна а дика ду иза. И мел дика суна, ахь ма-аллара, хьуна хьайна дика хаа хир ду элира, ахь хаа дера суна-м. Ну, цхьа хӀума-м хаьа суна кхин. Именно тахана и тӀалибул Ӏилмаш буй вай уьш, озийна а бигбелла бац дохьуна. Я оцу тӀаман герга а ца бигбелла уьш, цхьа наггахь боцуш. Ас хьуна даже цӀерашца багар бийр бу хьуна цигахь хилларш. Я политикан эттех бигалуш бац и нах. Политикехь а хьуна хьехар дан дезаш ма бу уьш. Цара шайна юххе хьа а волий, шайца а дохьуна, жайнаш хьалха ваха а бах, тӀаккха и дича вайга политика дӀаяхьалур яц. И жайна, сарахь жайна а доьшуш, дийнахь ара а ваьлла, политикан юккъахь и лела ца лаьцча. ТӀаккха соьца со воьдучу хьавеача хӀун дара аса тӀалибул Ӏилмана хуьттуш дерш хӀун хьелаш ду, царна лаха безаш болу цхьа битам бар, цхьа барам бар, муха ду, и хӀума дуста хуур дара цунна ара а ваьлла цхьа жимма юххе а хӀоьттина къахьега вур ваьлча. Ну, уьш бавалла ца болу, и жайна дӀа а хецна. ЙогӀу меттиг дӀа а хецна, и хьан накъостий ара болам ца болу, Фатхьуддин. Ас ма-дарра аларна бехк ма билла дохьуна, дерг ду-кх иза дохьуна. Ас Делахь, со хезаш вуй? Хезаш ву, Фатхьуддин, со эца волу хьуна. Хьажал, оцу къедачу бара, ас йийцина студ шари шина тӀам юкъахь, къедачу бара, уьш мел бара хаьа хьуна суна. Царах масса тӀам тӀе араваьлла хаьа хьуна суна дохьуна. Хадам уьш кегий нах бара гӀарчча цхьа шайгахь цӀийза чехка а долуш. Царна юкъара ца бевлира-кх, даже ах ара дохьуна. Вуьшта кхидӀа баккхийнарш буй, хьала хьо уже кӀаргбелла Ӏилманчохь дӀабоьдуш берш, меттиг цхьа жима шен йохъелларш ду. Царна вообще ца лаьа дӀахеца дохьуна. ТӀаккха сан хаттар ду-кх, вай Делан элча, Дела салам хуьлда цунна дохьуна, цо чу хиъна дийцина те дохьуна аса? И шен дин дуьйцучун, я цуьнан асхьабаш чу хиъна дийцина те, я арабевлла нахана юкъахь, цу нахера хало, цу нехан кхерам, шадерг шайна тӀе а лаьцна даьхьна те цара и дин дӀа? Муха даьхьна те цара? Тхоьгахь Ӏилма ду, шу тхуна тӀаьхьа а дуьйлий, тхуна юххе вахьовш цара боху. ТӀаккха оха аьлларг де а боху цара дохьуна. Хьан волахь соьца ара а валий, оха лелош долу некъаш, оха бетта когаш мичахула бетта, тхуна тӀехуьттуш долу хьелаш муха ду, цхьа жима хьайн дегӀана хаа далийта хьайн иза дохьуна, цхьа жима ошутить дехьа тӀаккха, ахьа арадоккху хьукам нийса дала там бара хьоьгара аьлча, и хӀума дан ца хӀутту и нах дохьуна, хӀуъа дичи. Цунна хӀун до вай тӀаккха? МутаӀелимаш, масалан, жайн кара а лаьцна бохуша, Ӏелим наха, Жамбулат, ахьа мелла с пристрастием дуьйцуш ду хьуна, и цӀа гӀор дуьйцуш долу къамел, ас цӀераш царна бийци хьуна мутаӀелимаш, Делан новкъара ӀакалгӀина болу. Ас хьуна бийца ма бевза суна уьш, хьажал, ас пристрастием. Ахьа-м баха ма боху тӀаккха, Жамбулат, царах цхьа а араваьлла вац, уьш шайн жайни тӀе хьавола бохуш. Ца баха, со хьуьйш Ӏаш бу уьш ма баха. Ва ахьа хӀинца хьааллаг дара-кх иза. Дац, хьажал, иштта карча ма де хьо, бусалба дин Ӏамош стаг ма ву. Дела, ас карчош ма дац, амма дӀайоьдуш запись ю-кх хӀинца, окху минотехь ладоьгӀуш аьлларг ду-кх иза. Патха, собар да, со хьалха метта дӀахӀоттийна кхин телефон ю запись еш. Цхьа кепара шалха дийца йиш йолуш дац. Ас хьо аьлла ма, хьажал, аца болчу цӀахь хила болу къедеха а даже ах ца бевлира ара. Арабевлларш чӀогӀа кӀезиг бара ма элира ас тӀаккха. Хьуна пристрастие го хьуна. Хьуна цхьа жимма хӀинца новкъа долуш дерг ду ас дуьйцу къамел, тӀаккха хьуна дика хаза а ца хеза ас хӀун дуьйцу. Ца аьлла ас вообще ца бевлла уьш. КӀезиг бара, ца тоьара, хила ма беза бацара, и болуш берш кегийнаш бара, баккхийнаш вообще лууш бацара, йо метта дӀахеца бан ас хьо дона. Ткъа хьажал, ас жайна карахь дерг аьлча, со Ӏилманан И баккхийнаш цу хенахь, и баккхийнаш цу хенахь ара ца бевлла, юха озабелла болу и баккхийнаш, юха Ӏедал карча ма керчнехь, царна бохк белларш бу-кх, ахьа буьйцуш берш. Фатхудин, хьажал, шариӀатан судехь хилларш, ас ма бахара, цу хенахь хилла йолуш йолу и событиш йовза ма йовза вайн, Жамбулат. Фатхудин, ладугӀахьа, сан ваша. Хьажал, ас жайнаш карахь дерг аьлча, хӀинца хьуна чохь оьгӀазло хьаллетта со Ӏелам нахана луьйш верг хуьлучу ваха. Со Ӏелам нахана луьйш вац, Фатхудин. Жайна карахь Ӏелам стаг воцучунна ма хуьлу, Ӏамочун карахь хуьлу иза дона. И стаг мутаӀелим ву, я тӀалибул Ӏилм ву иза дона. Но оцу стагана кхетам нийса бац цунна дона. Цунна ша жайна кара лаьттачул тӀаьхьа, уже шена нах тӀебахка беза, ша ара а ваьлла къахьоьгучу нахана юххехь шена девзаш дерг дӀадовзийта ца деза, я шена Ӏамош дерг оцу наха къахьоьгучу наха лелочуьнций къа а хьегна дуста деза аьлла ца хета царна. Хетий хьо, Фатхудин? И ду со ала гӀертарг, со Ӏелам нахана луьйш вац. Жамбулат, ца хета. Нийса ца бахахь, дера ца хета. Тахана шайн болуш болчу кхерамца шайн цхьа а синтем, шайн синтем боху дона, рискуя своей личной безопасностью, бакъдош дӀа а волуш ма бу тахана мутаӀелимаш. Бац хьуна, Фатхудин, дӀа а волуш бац, ас бакъдерг царна меттигаш битина, масала, Ӏарбмахкашкахь доьшуш болчаьрга цкъа бехк баьккхира цхьамма дона, дӀа хӀунда ца волу аьлла. Цига ма оцу, мила ву и цӀахь волчу оцу йовсаре Ӏедал кхочуш долу дела, ас, масала, цаьрга и царна и бехк тӀе ца буьллу ас. Цигара цо ша лаца а лаьцна дӀавигийтарх, вайн бала пайда бац, вайн халкъе а шо Ӏелам стаг девр ду вай. Ну, вуьшта шена син перхтон маьршаче ваьлчий ца олуш берш, дукхох бу хьуна олуш болчара, яра мила ву вай тахана, шен цӀе йовзийташ, масала, и блогерш бу-кх вай дона, шен юьхь гойтуш. Оцу блогершкахь долу доьналла хилла шен юьхь гойтуш, оцу Ӏедална кхидерг, шен кхераме дерг оцу къоман тӀе а хӀоьттина олуш мила ву вай тахана, ван вагар вехьа дона. ТӀаккха и цхьаъ дона, шолгӀаниг а тахана политикаш бу вай, масала, кӀезиг балахь дона. Царна юххехь мичахь бу Ӏелам нах, царна юххе а хӀоьттина, шен цӀе, шен юьхь ца лачкъош, дӀа а хӀоьттина, цунна хьехар а деш лелаш мичахь бу вай Ӏелам нах, и мутаӀеламаш мичахь бу вай дона? Яхахь церан цӀераш дона. Нийса ван тобанна юкъахь ву-кх. Мила ву, масалан, дона? Варандо, хӀинца Абу Халица бохург, шен меттиг царна полностью хьавийцахь, Варандо Абу Халид ву, Ӏел. Абу Зайд Ӏалро а ву, тӀаккха Абу Дауд Сулайман ву. Массеран яхьаш хьагайта езаш ю те церан? ДӀакхелхинарш бу, Делан новкъахь дӀакхелхинарш бу, Делан новкъахь гӀазот дан а дина, хӀинца а дийна берш бу. Хьажа, хӀинца муха хӀоттош ду хьуна хьал? И дӀакхелхинарш суна ца бевзаш санна, и со царна дӀакхелхинарш уьш емал беш волуш санна, иштта ахьа ма дийца, ас хьоьга дӀа юха ма баха ас. Хьажал, метта запись ю суна хьалха лаьтташ. Уьш кӀезиг хилла баха ас хьоьга дона. Ца хилла ма ца баха ас. Хьуна дийца ма бац, Жамбулат. Дукха цӀацӀа ма бац уьш. Вай цӀахь тӀом болчу хенахь хьуна массарал дика ма дойзий хьал цӀахь хилла дерг. Вай цӀахь маса Ӏелам стаг, вай Ӏелам бохург ма элп мел деш волу стаг Ӏелам стаг ма вац. Со Ӏелам стаг вац тахана хьоьца вахана. Валлахи, биллахи, таллахи вац. Со Ӏелам стаг вац хьоьца хабар дуьйцуш волу. Хьажал, Ӏелам стаг ма ца вуьйцу вай, буьйцуш берш мутаӀеламаш бу. Хьажал, хӀинца вай цӀахь мутаӀелам ма, мутаӀелимна, Ӏелимна стагана юкъахь харжам муха бу, Жамбулат? Фатхуддин, хьажахь, вайшимма даьржина дийцича, иштта дац, хьажал хьайна аса цхьа масал дало билггал. Оцу тӀом балий, оцу Нохчийчохь шина тӀам юкъахь шарӀ хӀоттош болу нах, оцу дерриг къоман юкъера массо а Ӏелам нахах и хӀума шайна тӀелаца а баьхьна, то есть мутт ду-кх иза оцу бусулба нехан, оцу динан мутт ду-кх иза дона. Дуй, къадиш хиларш дона. Биснарш хьуьлла дин девзаш балахь, динан цунна цхьа гӀорталуш хила баьхьна бац-кх уьш. Масала, и къадиш боцуш, цу юкъера хьаваккха дона, ДАИШ бу вай махкахь хилла цхьа масех дона. И къадиш бу-кх. Оцу къадишах дона, хӀинца ас цӀерашций буьйцур бара суна ца лаьа дона, дӀакхелхинарш буьйцур бу ас хьуна дона, Гойтара Ӏабдурахьман, Семашкара Ӏарби, тӀаккха масех уьш вахь буьйцур бу хьуна. Делахь, оцу берриг къадош юкъара хьаэцча, я Ӏеламчу наха юкъара хьаэцча, иза къади хилла вац, Ӏарби дона, ну, Ӏабдурахьман хилла ву масалан дона. ТӀаккха соьца лелла, оцу Гелганара кхин цхьаъ ву къади хилла дона. И меттацойца а дӀакхелхина волу Якъуб ву хьуна. Ну, и нах вообще оцу къадиш юкъера дона, ах бацара и хаьа хьуна. Ах ма бацара уьш даже, ас Ӏелам нах бу ца баа уьш дона, арабевлларш. Хетахь хӀора отряд юкъахь, хӀора жамаӀат юкъахь оьшуш вара хьуна хьехар дан дона. И нах бу, и къади лаьттина болу нах кхиберш, хӀунда аьлча оцу хьалха бевлла тӀаман лелаш болу нахана дин хьукмаш а ца девзара, царна уьш оьшуш дара, тӀебоьхуш бара хьуна уьш. ТӀебохуш бацара хьуна уьш дона. Ас дуьйцург и ду хьоьга. Хилларш, лелларш, дӀакхелхинарш, хьо емал беш, я отрицать деш стаг ма вац, Фатхуддин, хьо нийса кхета дона. Ас бохург а хьажал, оцу вай галдаьлларг хӀун ду, цу нахана тахана ца лаьа, шаьш лаца ма деза дакъа лаца а ца лаьа, мукъ шайгахь хила лаьа царна дона. Ахь бохуш берш тахана царна хӀун новкъа ду, если шаьш тахана цхьа динах дерг дуьйцуш делахь, кхидӀа дӀахецна дона, дӀадахийта дона, масала, Турко махкахь бу ахь буьйцуш берш, суна хаьа уьш дона. ХӀун новкъа ду царна дона? Если цига новкъа делахь, со ма ца бахьа хьуна со оцу стагега, айса ден доцург, нах кӀел бита, вахьта вон гӀерташ вац со дона. Но оццул дӀаваханехь, кхидӀа дӀаваха. ТӀаккха уьш дӀахӀиттича, кхин цхьа хӀума ма ду, ас бохург цара дича, масалан, уьш хьо могӀара дӀахӀиттича, тахана шайна ца гуш дерш царна гучудер дарий хаьа хьуна? Хьо гу бухь волчу хенахь, гу буьххьехь волчу хенахь, цхьаьна тера ца го хьуна хьал. Уьш буьххье хьал болахьара, тӀаккха уже соьга хьо яха деза хӀора дара. Жамбулат, тӀаккха хӀокху вай гу буьххьехь цхьаьна лаьтташ ву ши. Суна девза Ӏилманций, хӀара нийсо дона ала меттигера бара церан. Тахана хьуьлла бу гу кӀел а хӀоьттина, оцу буьххьехь волу со соьга хьал мохь беттарх, сан хьолан нийса мах а духуш вац, и мутаӀелим, и тӀалибул Ӏилм дона. И ду ас дуьйцург, Фатхуддин, хьо дукха варг. Хьо нийса кхета ас бохуш со, Ӏелам нах емал беш, цара динарг ца дина бохуш вац со дона. Ас юха тӀаккха боху-кх, и цу хенахь ахь уьш хьашт бара, уьш бан а бацара бохуш болу, и санна болу кӀедой а, шайн дин доьхкина нах эр ду-кх вай царах. Царах ала хӀума дац. Уьш тахана а бу-кх, гуш бу уьш, бевзаш бу уьш, милаш бу хууш бу уьш. Юха, хӀинца ахь дуьйцуш долчу хабарехь, Жамбулат, ахь бохучунна тӀе а веана, хӀинца Туркойн махка кхаччалц хьа а веана, оццул дӀавахана хилча, кхидӀа а дӀаваха хӀун хала ду аьлла, оцунах ца кхийтира со. Туркойн махка кхаччалц бохург дацара иза. Масалан, тахана нахана дин хьоьхуш ву-кх иза, бакъдолу дин, цӀахь хьеха йиш йоцуш дин хьоьхуш ву-кх, и Абу Халид Варандо вуй, масалан, дона. ТӀаккха кхидӀа дона политически агӀора оцу цӀахь долу Ӏедална а хадо беза мах хадош, политикан хьал дустуш, дан дезаш долу бусулба дин цӀарах дона, дан дезаш долу политикан заявлени деш дона, политика агӀор къахьега дӀаваха хӀун новкъарло ю бахара аса дона. Туркойн махко кхерам буй цунна тӀехь латтош, балахь, суна ца боху бахара аса. ТӀаккха цигара аравала веза и кхерам шена тӀехь балахь дона, шен дийца, шена тӀехь декхар долу дела. И цхьаъ хила а ца веза, вайна ма нохчийн къам тахана, жима къам дац, 2 миллион къам ду вай. Вайна политикаш мел бу вай, масалан, политик вуьйцу кхо-йиъ тоба ю вай. Оцу тобан чохь дона, тахана 20-х сов политик ву вай. Оцу хӀора политикан юххехь хила ца веза цхьаъ Ӏелим стаг дона, цунна и гал ца валийта. Цунна и хьоьхуш мичахь бу уьш, и боху ас хьоьга. Фатхуддин, кхетий хьо дона, тахана цхьамма шен чуьра дона, цо блог дӀакхаьччи, YouTube тӀехь дона, шен цхьа агӀо дӀакхаьччи кхачаме дац иза дона. Ахь бохучунна жоп луш ма ву со дона. Тиларчу гӀур бу, галбе бу бахьа, ма бахийта аша оцу Ӏелимчу наха, ма бахийта уьш тиларчу дона. Ара бо царна юххе дӀахӀитта цхьацца дона. Хьан нисбе уьш дона, хьеха царна. Цаьрца лела уьш лелачу новкъаш хӀума, царна хӀун хьелаш тӀехӀуьтту хьажа цара, царна юххе болий дона. Мичахь ду и, дан ма дац вайн юкъахь дона. Цундела ца дуьйху цаьрга ла дона. Суна, масалан, Джамбулат, ахь бохуш долу хӀума дуй хӀинца, ара а бовлий, улле дӀа а хӀиттий бохуш хӀума. Иза цхьа пачхьалкх хилча а бен леладур долуш хӀума дуй иза тахана, масалан, хьан улле а ваьлла, хӀун дӀакхехьа деза тахана, я цхьа, масалан, цхьанна улле а ваьлла, дӀакхоьхьуш волчу цхьаммо, масалан, хӀинца вайшимма Абу Халид ву, вайшимма вуьйцуш юххьара лаьцнарг. Цо бичул алсам пайда бина, мила ву, масалан, цхьанна улле а ваьлла. Вайшимма вуьйцуш боху ас. Вайшимма вуьйцуш верг боху ас. ЦӀарца вайшимма вуьйцуш верг, хӀа. Цо бичул алсамо пайда бина арахьа, масалан, вай къоман политик царна интересоваться деш, араваьлла лелаш волчо бина пайда хӀун пайда бу? Хьан улле ваьлла, мичахь улле ваьлла, хӀун ду лелийна? Это раз. Второе, политик аьлчи, политика лело. Во-первых, хьуна суначул гӀолехь хаьа, иза мохк хила беза, государство хила а еза. Независимое государство хила еза, политика лело. И политик муха лело еза, политик ша хӀун ду, нийса муха агӀо лело еза, эс тӀехь белхаш беш ма бу вай вежарий. Кху чохь болчу, масалан, окху чохь вайга ладугӀуш болу вежаршна хаа ма хаьа цара беш и белхаш буйли. Фатхудин, вайшин къамел цхьа жимма хӀинца нацкъара дахана, ас хьо дина хаттар, и демократи дош ас муха олуш ду, и цунна маьӀна иштта ала магош Ӏелим нах бу, и ас иштта бохушехь, со оцу нахана тӀетевжаш ву бохушехь, хӀан-хӀа, ахь бохуш дерг харц агӀо дерг ду аьлла, суна тӀехь, и суна тӀе навязать дан бакъо юй, тем не то что жахӀал нехан, тӀалибул Ӏилм бохучу нехан, суна, ас цо дуьйцург и ду баха йиш юй церан, цунна жоп ло суна. Вайшимма ца дуьйцучун хӀума а ца дити, иштта массо а меттах вон баьккхи, вайшимма волавелла а дона. Ну, вайшимма дийцинарг, Дала мукъ лахь, цхьана маслахьатана хир ду, иншааллах. Абу Халид. Дин, хьо хаттар дина ваьлча, со вист хилийталахь жоп дела ваьлча. Абу Халид, ас хьоьга дӀало, ас хьоьга дӀало микрофон, Фатхуддине эр дара, ас Фатхуддин, суна бакъдийча. Хьо санна иштта хьа а веана, хаза ла а догӀуш, хьайна хетарг а олуш, хьайга дӀабохучуьнга ла а догӀуш, хӀара барам дика хета суна. Хьуна Дела реза а хилла, иштта собаре а хилла. Цхьадолу дешнаш, хьо оьгӀазвахийтуш, харц кхетта ваханехь, суна ала ца лууш дерг, хьуна моьттина ваханехь, хӀумма а дац, но хьо оьгӀазвахчий, хьайн оьгӀазло юха а ухуш, ла а догӀуш, хӀара къамел дарна хьуна Дела реза хилла, иштта къамел дан хала дац адамашна. Цхьа вуьшта букъ тӀехь доцуш дийцар, и ду вайн бале даьлларг массарна. Жамбулат, хьан хаттаран жоп дала лаьара хьуна суна. ХӀа, вохта. Хьоьга баркалла олуш вара со дӀавахале, шуьшинна къамел, уьш паргӀат витли. Хьал. Да ватарг, бочу безам цӀе дагахь ма ца лаьа, демократи яра иза. Демократи, и, масалан, хьоьца болу Ӏелим наха, цара хьуна магийна ю аьлла элира-кх ахь иза, и некъ, масалан, хьуна уллехь бу уьш, царна хаа а хууш, ахь лелош болу некъ муха бу, хӀун некъ бу, ахь леллочу агӀор, ахь чудуьллуш долу маьӀна чу а дуьллуш, мегар ду аьлла-кх хьоьга цхьана Ӏелимчу наха аьллай? МутаӀелимаш боцу Ӏелимчу наха. Суна уллехь бац уьш, вообще, вай иштта хабар дагаволуш волчара. Нисду. ТӀаккха и кхузара, масалан, кхузара эс мутаӀелимаш бац, уьш вовшах а тоьхна, хӀунда аьлча имам ШафиӀи, вай мазхӀаб да волуш ву имам ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, цунна чӀогӀа гӀарадаьлла дешнаш ду-кх цуьнан. «ما جادلت جاهلا إلا غلبني، وما جادلت عالما إلا غلبته», аьлла ша. Цхьанна а жехӀил стагца къовсам хилла бац ша эшний бен. Цхьанна а Ӏелим стагца къовсам ца хилла ша, ша тоьллаший бен аьлла. Цундела и Ӏелим стаг вуй, и хьуна жоп делла волуш волу, и демократи мегар ю аьлла, хьо цунга ладугӀуш ву тӀаккха, суна хьакхетарехь, хьо цунга ладугӀуш ву, хьо цунах дагаволуш ву, цунах дагаваьллий бен хьо хӀума деш вац аьлла, иштта кхеташ ву со ахь дуьйцучу къамелаха. Уьш вовшах вистхилийта беза вайшиммо. ТӀаккха вайшинна хӀара вовшах кхетар дуй, цхьа просто так тӀаьхьа дӀа а ца далойтуш. Фатхуддин, собар делахь, хьо нийса ца кхетта хьуна цо аьллачунах. Вай, Джамбулат, хӀун элира? Собар делахь, Джамбулате гуш кхаччахь харц. Де, Махмуд, собар де, бисмилла. Абу Халид, Абу Халид, Фатхуддин, хьо нийса ца кхетта, суна юккъахьа, суна го биллина, цхьа суна харц хьехамаш а беш, стаг вац хьуна. И демократи магош верг дуьнен чохь. Ас ца боху хьуна, хьуна харц хьехамаш беш ву аьлла, ца боху хьуна ас, хьо иштта кхеташ вала, хьо а вац хьуна, со нийса кхетта. Делахь, дуьту ас Абу Халидехь, Абу Халид вистхилахь дона. Со хьо ма аллара, иштта ца кхетта аьлла гӀертара со ма, Фатхьуддин, иштта ду моьттуш вац хьуна со. Простым языком аьлча, вайшиъ отдельно иштта хьоьга хаттарш дара сан, да хьо, хьан хан елахь, хьо ара ца волуш. Джамбулат вистхуьйтур ву ас тӀаккха. Абу Халид, тӀаккха цхьа дайтахьара, Зикар вара, соьга хьоьжуш Ӏаш, хӀара Фатхьуддинций жима къамел дахдали тхойшинна, и вист а хилийта, шу шайн къамел деш Ӏийр дара, и Зикар вист хилийтахь соьга тӀаккха. Фатхьуддин, вайшинна къамел кхачаме хилира хьуна тӀаккха. Ас в любом случае, хӀокху чу хьайн саца, Абу Халидца къамел дан, со цкъа Зикариг вист а хилла аравер вара со. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Кхачаме хилийтур ду-кх вай иза, иншаллах. Ну, вай бохуш дерг, цхьа хӀума дац, иза билгалдаккха лаьара суна, вайн массарна а диканиг лууш, вайн массарна а диканиг лууш, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, Дала дин да вайна ваийтина ву-кх вуй, цунна гонахь цхьанна а шеко а яц вай. Алхьамдулиллах. Элчан, саллаллаху алейхи ва саллам, хьадис ду. Деха хьадис ду иза, эцу хьадис юкъа хьадогӀуш санна, цуьнан чаккхе муха ю? Ӏелим нах пайхамаршна верасаш бу аьлла. И хьадис вайн массарна а довзуш ду, и хазан схьа а вац вайх. Ӏелим нах пайхамаршна верасаш бу, пайхамарш ирсанна динар ца дитина я дирхӀам ца дитина, цара дитинарг Ӏилма ду. И Ӏилма хьаэцчо доккха дакъа хьаэцна аьлла-кх Элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, Ӏилман дозалла дийца хаза нехан санна чӀогӀа дукха а ду. ТӀаккха шен коьрте Ӏелим стаг хӀоттийна. Вай буьйцуш болу Ӏелим нах хӀинца, масалан, хӀара Ӏелим стаг а, важа Ӏелим стаг а, ас, масалан, шайн Ӏилманца жайно ма-баххара, шайн Ӏилманца Ӏамал еш волу стаг бен Ӏелим стаг ву аьлла цӀе яккха хьакъ долуш стаг вац. КхидӀа берш дешна нах бу, со саннарш дешна нах бу. ХӀун яра, эцу шайн баккъалла а шайн Ӏилманца Ӏамал еш болу Ӏелим нах буй, нийсонан тӀехь болу Ӏелим нах, и Ӏелим стаг коьрте а хӀоттийна, цунах дагаволуш. ХӀинца вай, масалан, пайхамар доцу цунна историяра, саллаллаху алейхи ва саллам, вайн масалш дахко, цхьацца масалш хьаоьцу-кх вай цуьнгара. Делахь пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, цунах мел дерг Аллахьан бакъонан тӀера хьадогӀуш ду. Аллахьан бакъонан тӀера хьадогӀуш ду. И Аллахьа вайна елла йолуш йолу бакъо къематде тӀекхаччалц актуальна а йолуш хьаелла а ю вайна. Вай олу-кх, масалан, цхьаболчара олу, что законы шариата, они устарели, уьш хьалха заман чохь хилла ду, иза, и шариат безразмерный дац, иза в том плане, что догахь заман, окху заман, хӀа, и бохуш верг чӀогӀа доккха тиларчу вахана ву. Аллахь Дала шен хьикматца шариат къематде тӀекхаччалца маслахьате а долуш делла ду пайхамарига, саллаллаху алейхи ва саллам. И пайхамаршкара, вай пайхамаригара и ирс хьаэцнарг Ӏелим нах бу. Ӏелим нах коьрте а хӀиттийна, царна тӀедахка дезаш, ас даиманна а дуьйцуш дерг ду и, Жамбулат, это мой лозунг. Ӏелим нах, ас боху, тӀаккха ас аьлча ма, это как будто бы, это звучит как моё заявление. Дала Къуръан чохь дуьйна даьхьа, пайхамар хьадисехь, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шариӀатехь, царал тӀаьхьа тӀебаьхкина болу асхьабаш, таханлерчу цу хенахь дуьйна даьхьа вахьа бохуш болу Ӏелим нах таханчара тӀекхаччалц цара жайнаш чохь дитинарг а ду иза. Ӏелим нах коьртехь хила беза аьлла. Царах дагаболуш, просто вай хилларг хӀун ду хьуна аьлчи, вайна хилларг хӀун ду хьуна аьлчи, Ӏедал дуй, эцу Ӏедало даиманна а шена цхьа хӀума магадайта молланаш олар-кх вай, оларий, молланаш олар-кх вай. И молланаш бара даиманна а лелош, шайна улле воккхий. Иштта дуй аьлча, метта, хӀаъ, ду олуьйтуш дуй, хӀаъ, ду иза, ахьа ма боху, вай тахана а гуш ду вайна и масалаш. Дуккха а гуш ду вайна и масалаш. Делахь шен коьртахь Ӏелим стаг волуш, Аллахьан Ӏилма довзуш, цу Ӏилманца Ӏамал еш волу Ӏелим стаг волуш, дӀавоьдуш волу стаг вуй, и стаг галвер вац, я иза цӀа-цӀа а Дала юьхьӀаьржа а хӀоттор вац. Амма иштта дацахь, вай хьалхе ма-аллара, ког шаршанна юккъахь бӀаьрганегӀар тохал зама а яц. ХӀунда Аллахьа делла долуш долу дин цхьанна а стаге шен хьекъалца тӀекхуьуш дац. Шен хьекъалца тӀе а кхиъна, хӀунда и Аллахь Дала и дин дала а делла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза а ваийтина, иза Къуръанан даккхий тафсираш долуш, цу чуьра хьадогӀуш ахькамаш долуш, иштта цхьана этапашца хьадогӀуш ду и хӀума. ТӀаккха политика муха хила еза, политика муха лело еза, вай вежарша билгалдаьккхина а ду, жайнаш чуьра хьадийцина, шариатский политика муха хила езаш ю аьлла. ТӀаккха и шариӀатца йолуш йолу политика яц, и лело гӀерта дезара вай. ХӀунда аьлча цунца а бен ма ирс а я сий а доцун дера. Масалан, вай хьалха дуьйна дӀа лелийна йолуш йолу, Жамбулат, хьо истори дика йовзуш ву, цундела хьалха дуьйна дӀа истори хьаэца. Демократица хила долуш долчу хӀуманах увенчаться дина, успехом увенчаться дина йолуш йолу меттигаш цхьана меттехь хааяла ма яц вайна. Хьайийца, оцу меттехь акхар увенчаться дина-кх аьлла. Амма исламан шариӀат дуй, исламан шариӀат политикаца и лело ма езара, лелийна болуш болу нах уьш ирсе хилла аьлла дуккха меттигаш бу вай бийца. Цара и лелийначу заман чохь. Фатхьуддин, хьажал хӀинца, ахь дуьйцу сан къамел а хьуна хала ма хеталахь ас. Сайн гуш дерг бакъ дӀабахьа цхьа пропаганда санна хӀума хуьлу дона. Ахьа вахьадехкина ду боху вай вежарш дона, шарӀ политика. Жайнаш чуьра вахьадиллина ду боху. Мичахь ду и вахьадиллина? И тхуна хӀунда ца гина иза дона? И къайла вахьадиллина ду иза, я цхьана гуш вахьадиллина ду иза? Суна ган ма ца гина и вахьадиллина. Дуьйцург лекцеш ю Абу Халид, сиясату шарӀийя. ХӀа, Абу Халид, хаьа суна, хьажал лекцеш цара перевод дерха, лекцеш перевод дерха, иза вахьйиллар ма дац иза дона. И как раз таки вай дуьйцуш долу, и дешна нах бохург ду, и перевод дер. Перевод дер. Ас сайн кхетам бийци хьо Ӏелим-стаг мила ву, Фатхьуддин. ЛадогӀалахь дика. Ахьа ладогӀа ю, хьайн накъосташка дӀакхачадер ахь дона, ас нийсо ю кхера. ЛадогӀуш хила а там бу цара цхьаберш, я тӀехь ладогӀа там бу цара. Суна гергахь, со галвалахь нисвеллаш дона, суна гергахь Ӏелим-стаг, иза иджтихӀад дан бакъо йолуш волу дешна стаг вуй, и ву-кх Ӏелим-стаг дона. И иджтихӀад хьан дан йиш ю вайна, шуна хаа ма хаьа, шуна дешначарна дона. И дан йиш йолуш вац, и Ӏелим-стаг вац. Цу хьоле и ваьлла вац, и иджтихӀад да и вац, и Ӏелим-стаг вац. Аша цхьа жайнаш доьшуш ду, переводчик ярха, уьш тхоьга ма дешало уьш, я хуучаьрга деша а дешна хьан алийта уьш дона. И жайнаш дуккха а ду дона, царах муьлха жайна, муьлхачу хьолан догӀу, муьлхачу хьолаца дуста деза, эццехь иджтихӀад деза дона. И иджтихӀад дацахь, и Ӏелим-стаг вац. ТӀаккха цунна тхуна хьеха хӀума дац дона. Перевод деха арх цуьнга. Вуьйцург муджтахӀид ву. Ахьа вуьйцург муджтахӀид ву, Ӏелим-стаг вац. МуджтахӀид воцург тахана хӀокху хьолехь вайн пайденна вац. Ӏелим-стаг, хьажал, ас цхьа а ма ду, кхин цхьа кхетам дӀабуьйцу ас хьоьга. МуджтахӀид дан ву и цхьа шеко йоцуш дона. Но вайн именно муджтахӀидаш болу Ӏелим нах беза-кх вайн дона. Хьажал, оцу жамиӀаш чуьра дона, деша а доьшуш, эзарнаш нах арабовлу. Цара массара Ӏелим нах хуьлу. Или же даже хӀинца и докторат олу цара эцу Мисрехь дона. Уьш чекхйоху цара. Цара массара Ӏелим нах хуьлу. Цара массара Ӏелим нах ма ца хуьлу. Степенаш хьаоьций ваха ховш уьш дона. Ӏелим стаг ву хьуна Дала шен оцу хӀуманна хьикматан дона, дог диллинарг ву хьуна цӀа далахь, шо далахь, ша хьалаьцна оцу дин чохь дона, общий дина Ӏилма довза деза цунна, ну, оцу дин юкъе цхьа агӀо юй, фикъхӀ далахь, я сарф далахь, я суна цхьа а дона, муьлхха а цхьа агӀо, дика оцу хьокъехь муьлхха а жайна, хӀинццалц 1400 шарахь яздинарг муьлхха а жайна хьахийча, и жайна а девзаш, цу чохь дуьйцург а девзаш, цунах шегара мах хадо а хууш, вовшах аша дуьста а хууш, и ву-кх Ӏелим стаг дона. Мичахь бу вай и тайпа Ӏелим нах? Иштта ниш ба, Ассаламу алейкум ва рахматуллах. АлхьамдулиллахӀ, бан бу вай уьш. Фатхьуддин. Ва алейкум салам. Жамбулатига цхьа хаттар дан мегий ас? Собар делахь, сан ваша, тхойша Фатхьуддин, цига чекхвалийталахь. Иши цӀа валийталахь, иши ваьлчхьана, ю дистхуьлуьйтур ду шу цӀа. Иши цаьршинна диалог чекхъялийталахь иши цӀа. Хьажалахь, Фатхьуддин, суна гуш дерг хӀун ду, суна ца хаьа, ахь бун бахь иза, валлахь, хӀинца, ас даже сайна хӀинца суна конкретно цхьа гӀуллакх ду суна тӀехӀоьттина дона. И гӀуллакх дан ваьлча, ас дича хаттарна жоп ца дало цу нахе дона. Я хӀара ду, я хӀара дац аьлла дона. ТӀаккха и цара дац бахьа дона, и ду бохуш берш, уьш ас дӀадийцча дона, цхьа дуста. На самом деле, вай тахана, вай махкахь Ӏелим нах ца хилча, хӀинца тахана дехаш дала вай хӀун дан деза дона? Суна карийна хӀун дан деза, некъ кара а бина, цхьа некъ лелош ву со дона. Ну, со оцу Ӏелимчу нехан, цара лелош дерг, царна дита ма дитиний ас, церан уьш дин чуьра арабохуш, мехаш хедош вац со дона. Ас лелочунний, сан накъостий мехаш цара ца хедахьара, цу нахаца къийса хӀума а дацара со дона. Церан йиш ю иштта мотт. Но цхьа хӀума дона, хӀинца и сиясатул шарӀийя дона, и жайнаш масех бен да дац уьш, дукха а дац уьш. Хьуна динехь вай развить дина йолу агӀонаш юкъахь, уггар гӀийла развить дина дона. Цхьа хьуьлла вай дин гӀийла ду бохург дац хьуна, Фатхьуддин, ас боху. Ас бохург хӀун ду хаьий хьуна? ХӀара къамел долийначу юьхьанца ас дийцинарг дара, и дин вай кхио дезаш Дала дитина дуккха а меттигаш ю бохург, и меттиг хӀинца хӀара кхио езаш, хӀара сиясат шарӀийя вай кхио ма еза, хӀокху дийне кхиъна ца хилар ду ас дуьйцург. Цхьа а шеко яц хьуна ду, Дала сийлахь ваийтина элча цӀена хилар, бакъ хилар, цо дийцинарг цхьаъ харц ца хилар, цо доссийна, цуьнгахула доссийна долу Къуръан вай дерриг кхоччуш тӀелоцуш хилар, цу тӀехь шеко яц хьуна сан. Ас дой, сан яц хьуна шеко, я шу хила декхар дац хьуна ас шайга дӀабохуш хилча. Ну, эццу хьега дезаш долу къа дуй, оцу Къуръан чуьра, оцу суннат чуьра, массо а меттехь вай, бусулба нах, ца хьегна бах ас тахана. Тахана дала жоьпаш доцуш дукха бу хьуна оцу дӀаделла хаттарш хьокъехь дуй. Не только вай нохчашна юкъахь, вай нохчийн хьал къаьсттина гӀийла ду. Оцу Ӏарбошна юкъахь бу хьуна царна дала жоьпаш доцуш тахана. Кхиболу къаьмнаш юкъахь бу хьуна. Цара хьа а олу хьуна шайн дац олий тахана. Шаьш Ӏелам нах хиларе терра, царна хаьа шаьш и ала деза тахана. Хьа а олу шуна цара, хӀокху хьал иштта ду, иштта ду, ну, хӀара тахана хӀокху хьолехь иштта хӀара кхачаме дац. ХӀокхунна жоп хӀинца хьадаккха дезаш ду. Ну, дустарца иштта дан мегар ду, олий, шайн хетарг а олуш цара, вахьа дуьллу шен-шен тӀегӀанаш тӀе тахана. ТӀаккха тахана иштта и однозначно доцу вопросаш тӀехь ас сайгара иджтихӀад дина, ас цхьа агӀо хьалаьцна хилча, ну, хӀунда деш ду тахана, суна такфираш, масалан, тахана. Со сетташ вай, хӀокху тола ас. Жамбулат. Хьуна такфир дина стаг суна бакъдерг дийцича вовзаш вац, хьуна окхо такфир дина ала. Ас бакъалла боху хьуна. Такфирам иштта эр дац вай, делахь а, Жамбулат демократ ву аьлча, такфир дар санна дац иза, такфирам дац иза, бакъдерг дийцича. Но в любом случае, дин чуьра араваккха дуьйцуш хӀума ду-кх и ас дуьйцуш долу демократи боху дош, ас хьуна хӀинца чу иккхинарг гира хьуна цхьаъ салам ца луш ду. И салам ца далар, цул тӀаьхьа ваьлла яра. Да, и салам ца далар такфиристийн амалех цхьа амал ю хьуна. Вот вежарш нийса дан бира цунна. ШолгӀа делахь шен далил ду аьлла, и далил ца дийци цо, и салам ца дели цо. Но далил хӀун ду, ас цхьана меттехь и дош алар ду, и далил ма дац и. Ас дашан чу хӀума маьӀна дуьллу, ас хӀун метта хьадуьйцуш ма ду, хӀинца гӀоле хьалха дийцина а ду. ТӀаккха ас и дуьйцуш хилча, ас и кхетош хилча, ас цу чу цара дилла маьӀна дуьллуш ца хилча, бакъо ю суна церан иштта хӀума коча долу догӀун. И юха и хаттар хуьлу иза, ну, цунна ма уже аьлла, хӀинца юха дуьйцур дац вай кху чохь. И бистхила лууш. Жамбула, Жамбула. Вай кхин цкъа бистхир ду. Зикар аьлла, Жамбула, доцца хаттар де, бисмилла. Со шуьгахь долу Ӏилма долуш вац шуна, шуна хууш вац, уггар со тӀаьхьависнарг ву. Со мутаӀелим вац, я политик вац, со жахӀил ву шуна. ЖахӀилигара цхьа дегаза ца хеташ, цхьа хаттаре ладогӀийша, бисмилла, массара. Жамбулат, хьоьга догӀу сайн хаттар. Хьан демократин кхетам ахь мелла а хьабаьстина хьайн Telegram агӀон тӀехь, Жамбулат. Со сайн кхетам бахьаш веана вац хьуна кхуза, хьоьгара жоп оьшуш, сайн хаттар дала веана хьуна. Ахь хьайн демократин кхетам хьабаьстина 27-гӀа ду я 28-гӀа ду январь баттахь, 27-гӀа, 28-чу дийнахь. Цигахь олу ахь хьайн статья тӀехь. ХӀинца тахана шариӀат бохуш ма вуй, вай бусалба ду, вай фитра бусалба ду, вай къам бусалба ду. ТӀаккха хьо цара юьйцучу демократи юьйцуш вац боху, ахь хьайн демократи юьйцуш боху. Хьайн демократи ахь оцу статья тӀехь хьадаьстина ю. Ахь хьахдо цигахь, Жамбулат. Ахь дӀаяздина ду цигахь. Свободная Ичкерии судебная система будет развиваться в соответствии со всеми нормами международного права. Нисса оцу шариӀатан дуьхьал йогӀуш, оцу шариӀатца инкаро еш йолу международное право юй, цуьнца царний в соответствии с её нормами развиваться дийр ду боху вай судебная система Нохчийчуьра. ТӀаккха оцунна муха жамӀ до ахь, и муха Зикар. билгал до ахь? Зикар, муха кхето ахь? Зикар, Алла реза хуьлийла, ладогӀа. Зикар, со-м ладугӀур долуш хьан ву догӀана, сайга харц дерг дийцча догӀана, стаго хӀун боху? ХӀунда аьлча стаг даим ша кхеташ, ша дуьйцург кхеташ ма ца дуьйцу. Масалан, хӀинца ахь хьан дуьйцург, хьо кхеташ дуьйцуш ваций суна гуш ду. Я хьо гӀонаг лууш ваций суна гуш ду. Ас дешнарг доьшу, Джамбулат, хӀинца валла. Ас дешнарг ду, хӀинца хьо кхеташ ваций, со кхеташ ваций. Ва яздинарг дуй, то, что написано пером, не вырубишь топором, Джамбулат. Цхьа а шеко яц. Зикар, сиха ма лолахь, ваьллий хьо хаьттина? Со хӀинца ладугӀуш ву, Алла реза хуьлийла. Ну. Хьажал, цигахь судебная система будет развиваться в соответствии с международным правом. Вообще, ас аьлла хӀума дац, я ала йиш йолуш хӀума дац иза догӀана. Ахь хӀинца Валлахи, ас хьуна Дала дуьхьа. Не, не, собар де, Зека, собар, ахь хаттар деллай, и хьайн хаттаран цо жоп далийта, и цо жоп деллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа комментарийш йийр ю ахь. Но хаттар а делла, и саг жоп дала ца вуьтуш комментарийш йо аша. Цкъа и жоп дала валийта, цул тӀаьхьа хьайн жоп хилла, хилла эр ду ахь, ца хиллехь, хьайн кхидӀа долу хаттар дийр ду ахь, я цу хаттаре продолжение йийр ю ахь. Зикар, хӀинца хьажал, ахь дуьйцург, и народовластие хир ю, демократи хир ю аьлча, аца къомо суд йийр ю бохуш санна кхетта элира кху чохь соьга цхьамма догӀуна. Иштта кхета хьуна, и хӀума дац. Суна ахь дешам деш а, хьо кхетам ца кхетта, хьуна цхьа а шеко йоцуш ду. Судебная система на основе международного права вообще еш я яц, и хьо муха кхета, ас и ала йиш йоцуш хӀума хилча догӀуна. Со и ца аьллал Ӏовдал ма вац и со догӀуна. Я понимаю разницу догӀуна между международными соглашениями и просто догӀуна юриспруденция, правовой системой догӀуна. Правовой система международный правилаш тӀехь еш я ма яц вообще догӀуна. Но дуьненан юкъахь бина берташ буй, муьлхха пачхьалкхо, бусалба пачхьалкхо, уьш ларбан безаш бу, шайн берташ подписать бина. Уьш вай подписать бийр бу вайна мегаш берш догӀуна, вай ца мегаш берш бийр бац бохуш, иза комментировать дина хьуна, объяснять дина хьуна. Цигахь ас аьлларг, основные принципы демократии, такие как аьлла, цунах шеконаш ца хилийта догӀуна, как верховенство закона, независимость судебной системы, свобода слова, кхин ваьхьа ягарйина хьуна уьш кхо-йиъ догӀуна. Просто догӀуна, принципы демократии аьлча. Массо а боху, хьо, право догӀуна, меньшинств кхин сайн тӀекхуссур долу. И ца бахийта догӀуна. Билгал ма яхна ас цигахь. Такие, как основные аьлла вайна, вай хьалочеш ю, нохчаша хьалочеш. Дуьненна а дӀахазийта догӀуна. Дала хӀун боху вайга догӀуна? Вай Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга ваьш цхьа барташ бинехь, барташ лар ма бе боху вайга. Я барташ, и берташ ма бе боху вайга дуьненца догӀуна. Дуьненан юкъахь вай муха дахийта дохкуш догӀуна? Цхьа а барт ца беш. Я дерриг дуьненна дуьхьал гӀоьртина, вай лата ницкъ кхочур бу аьлла хеташ ду шу догӀуна. Я Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, собар делахь, ца бина и берташ догӀуна. Ша Ӏаш волу аца Мединат чохь жуьгташа ца бина цо берташ догӀуна. Хьуьлла, мушрикаш болу догӀуна аца Ӏарбоша ца бина цо берташ. Я кхидолу къаьмнаш ца бина цо берташ. Я уьш массо а хьаькхна дӀабаьхна цо догӀуна. Со, бакъдийча, суна кхетам болуш ца хета, аша соьга хьан тӀетеӀош дерг, хьан дуьйцуш долу къамел, айса лелош дерг а догӀуна, суна цу тӀехь харц ца хета, аша харц вала убедить дахь бух балош, юхавала кийча ма ву со, вежарий, догӀуна. Ну, хӀинца аша хьан дуьйцуш дерг суна кхетам болу къамел, со переубедить веш догӀуна, со сайх са харцо гучу а йоккхуш, къамел дац шуна аша соьга хьан дуьйцуш дерг догӀуна. Доцург цхьа шайн харц кхетам буй, ас аьллачух харц шайн хила болу кхетам хьан буьйцу аша соьга догӀуна. Цхьанне меттехь аьлла дац, международный право тӀехь догӀуна, мичахь гина хьуна судебная система еш догӀуна. Вообще цхьана вовшах лата а ца лета къамел ма ду иза догӀуна. Жамбулат, хаттар дайтахь? Ас собар делахь. Подходим. Бисмиллах, собар де цхьана минута. Мегар ду. Жамбулат. И вистхилларг вац цо делла долу хаттар, язйина цхьана цӀе а яьккхина, фамили, дата а элира цо январехь. Йолуш ю иза статья, йолуш ю. Суна дагайогӀу и статья, хӀинца хьакарийчахь суна а карор ю иза. Иза хьакарийна, иза муха ю, ас тӀера хьаэшар яцара ахь тхуна хьайн тӀекхочуш. ХӀинца карор яц суна. Дата хӀун яьккхира цо? Боху, Жамбулат, хьоьца боху ас, Зикар аьлларг варий, Цо еша мегар ду, шегахь ялахь цо хьаеша мегар ду, вай массарна ладогӀа маьӀна доккхур ду-кх вай цунна догӀуна. И цхьа а шеко йоцуш, оцу дешчух харц кхетта иза догӀуна, хӀунда аьлча международный праве тӀехь законодательный система хӀоттош яц, но международный отношенеш вай хӀитто езар ю, уьш хӀитто езар яц бохуш верг, и пачхьалкхо кхехий, дино оцу пачхьалкхо тӀедиллинчух дика хеташ вац хьуна. Вай Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна, цо хӀиттина ю и юкъаметтигаш догӀуна. Кешчаьрца а хӀиттина, жуьгташца а хӀиттина догӀуна, мушрикашца а хӀиттина. И хӀума цхьа дийца а дийцина, кхетийта чӀогӀа атта хир ду хӀара, цхьа момент яра хӀара хатта жоп дала. И цо дуьйцуш долуш долу хӀума ахь яза ма-дарра, иштта цхьа хӀума ала а олий, Жамбулата юха иштта дацара, вуьшта дарий олий, олу боху иштта вайга. ТӀаккха хӀинца данный момента и шалха хӀокхо дуьйцуш долу къамел иза дийца аьтту бу вай. И хӀунда элира ахь, муха элира ахь, хӀун маьӀна долуш элира ахь, хӀинца санна хатта аьтту бу вай. Масала, хӀинца ас, ламаро вара моьтту суна, Зикар аьлларг. Цо дина долу хаттар, цо и хаттар ду, иштта элира ахь цу хенахь аьлла. Цхьа бехк тӀетеӀо. Жамбулата цунна, хӀан-хӀа, ша иштта элира аьлла, и маьӀна цо хьа а диллина, цунна жоп делча, и кхачаме хуьлуьйту ховса оцу цхьана жоьпан, цхьана хаттарна. Иштта хӀора а хаттар, Жамбулат, цхьа шеко йолуш долу хӀума, вежаршка боху ас чу баьхкина, марша догӀу дерригаш. Цхьа шеко йолуш долу хӀума Делан шен дуьхьа. ХӀокхунах диканиг а хилахьара, хӀокхунах барт а хилахьара, шен хӀума тӀедаккхий, со туьйлур ву аьлла доцуш, Делан дуьхьа ният долуш тховса а, ша вистхуьлуш верг вист а хили, бисмиллахӀ. ВаллахӀи, тахана цӀена ният долуш, Делан дуьхьа хӀара Жамбулат галваьллехь, кхуьнан тоба а галъяьллехь, Дала мукъалахь, хӀокхунна доӀа деш, тхуна а доӀа деш, шайн нийса долуш долу хӀума, бакъ долуш долу хӀума соьга а, тхоьга а аша хьакхачий, валлахӀил Ӏазим, иза бакъ долуш тхоьга хьакхача хьакъ оьцур ма ду. Шу юххе дӀа а хӀиттина, аша тхоьга хьааьлча, нийса дерг хьакъ оьцур ма ду. Со момент даьллачуьра эр дара, хӀораммо дуккха дийца а дуьйцу тӀаккха. Оцу 26-чу ноябрехь хӀара Единая сила кхоллалучу хенахь, и кхоллаелли, оргкомитет а йина, хӀара группа а йина, окху чохь кхайкхош дара масех баттахь. Вежарий, Ӏилма дерш, кхидерш, блогер верг, шайн цӀарах лелаш верг хьа а дуьйли, хӀокхунна цхьаъ дайтийша вай аьлла. Жамбулата ша харжа а ца бахара, цига хӀораммо хоржуш вара цига хьа а баьхкина. ТӀаккха цу чохь хьабаьхкинарш бара, тӀаккха окху Нийсо юкъе ваша а вара оцу чохь, Ансар вара моьтту суна. Кхин а цуьнан царний вежарий бара, са а гатлуш баьхкина бара уьш, хӀун ду, мила ду аьлла хатта. Ткъа Жамбулат, хьуна дагадогӀу цу чохь вай цу чу а дахана, вай диста а хилла, къамел а дира вай, кхин а къамел дийр ду вай, дӀаса а къаьстара. ТӀаккха иштта долуш долу хӀума, къаста а къаьстина, цхьа Делан дуьхьа ният долуш, Жамбулат, хила дезара вай, мостагӀалла а доцуш дуй. Юххе дӀа а хӀиттина, валлахӀи, ас цу чохь ала а ма элла, хьан дуьйлиш юххе дӀа а хӀитти, хьан алийша дона. ТӀаккха тахана тхо тӀедахка деза аьлча, тӀедаьхкина момент ю, хатта а хаьттина, оцу ПАСЕ чу дахара, шуьца дага а довлла. Шу лоруш а ца хиллехь цу хенахь, я шу цхьа мостагӀий хеташ хиллехь, шуьца дага а довлла дацара. ТӀаккха тахана, Ӏилма Ӏамош ву аьлла, вежарий, шуна а кхин шадерг хаа деза аьлла а дац дуьнен чохь лелаш долу. ТӀаккха дуьнен чохь лелаш долу хьолаш довза а довзуш, хӀокху къоман цхьа жима хилла а пайда хилахьара, хӀокху къоман цӀе тахана вай хьалаьцча, и Газехь дерг а иза чӀогӀа гӀара а даьккхина дуьйцуш ду иза. Иза исторически шен корнеш йолуш кӀорггера хьабогӀуш хӀума ду. Вайнаг а вай мохь бетташ хьала колодецчуьра ва орца дала бохуш, вай хезча саг а вац. Вот оцу процессаш юккъехь а, хӀокху баьллачу Украинехь тӀам юккъехь а вай аз хазийта хала атта. Цхьана агӀора дой хьуна вайна тӀаьхьа еш йолу харцо харцо ю аьлла дӀакхайкхийта, цхьа хӀумма а ца а деш, ца Ӏемуний цхьа бахьанаш лелош ду вай лело, кхана догӀучу къематдийнахь. Аша хӀун дира аьлла хаьттача цхьа жоп долу. ТӀаккха тхо цхьана хӀуманна тӀехь галдовлехь, цу тӀехь демократаш ца беш, цхьана агӀора доӀа а деш, юха-юха олуш, юха-юха олуш, цхьа барт бан беза-кх вай. МостагӀалла а ца доцуш. Со велара хьуна. Абу Халид, Булат, ас зачитать дийр аса, Джамбулат, цо аьлларг дац. Мы стремимся построить новую независимую Ичкерию, в котором будут соблюдаться такие основы, принцип, то есть такие основные принципы демократии, как свобода слова, верховенство закона, сменяемость власти, независимость судебной системы, которая будет развиваться в соответствии со всеми нормами международного права. И юцуг. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вежарий, хезаш вуй со? Ва алейкум ассалам. Муслим, ас нис цхьа ши дош аьлла вистхуьлуьйту хьуна, Муслим, ара ма валахь чуьра. Вежарий, хьажал, и международный право боху хӀума дуй, хӀинца сразу и ду кхузахь галдаьлларг. И международный право ма аьлла, иза обязательно шарӀан дуьхьал догӀуш хӀума хуьлуш ду вай дона цигахь. Международный право юкъахь, конвенция о военных, военнопленных ю шуна цу юкъахь, международный право юкъахь. Взаимоотношения государств ю хьуна цу юкъахь дона, цигахь, защита дона, прав, торговли, кхин дукха хӀумаш ду-кх цигахь международный юкъа доьдуш дона, шарӀо вайна мага а деш, шарӀица и да а догӀуш дона. Уьш ду вай дуьйцуш соблюдать дан дезаш дерш дона. Если бы вайна уьш догӀуш дацахь, уьш цу юкъахь хьаха а дийр дацара, и демократи юкъера мегаш йолу йиъ пункт ма хьахьярра тера, кхин хьахоза йиснарш ю цу юкъахь. И хӀуманаш просто ца кхетарца хуьлуш непонимание ю кхузахь егга дона, лоццу аьлча, и цхьа дешнаш ма хезнехь, конституция, международные конвенции ва демократия, цу тӀехь хьалечу бу вай чиркх дона, вай цунах ца кхеташ нехан дона. Вай хӀокхахь эмоцеш цхьа жима тӀехьа а ваьзна, вахьа а хевшина, хӀума вовшах дага а довш, разбирать дичахьа, и вопрос решаемо ду аьлла хета суна, цу тӀехь дона. Шайгара вывод шен я. Лела мегар ду шу дона, лелар ю ду шу дона, цунах хӀун сахар ю? Цунах бекъам хилари, вовшах ца тешам хилар бен, кхин цхьа а сахар яц цунах дона. Но хьалха вай нехан ца хилар и хӀума, хӀунда аьлча вай, ас ма боху, вай къоман цхьа амал яра, цхьа ойла яра, дӀадуьйцу, цхьаьнакера кхеташ дара. Юха цу тӀе вогӀу со дона, со велона, Муслим, хьо вистхилахь. Муслим, бехкам белахь, хьо вистхилли, Зикр аьлларг хьуна жоп хиларий цунах, алан хьайна жоп хиллехь, жоп хилар, я ца хиллехь, ца хилар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Алла Ӏеса хуьлда, хьалатон. Джамбулат, со, вай гӀазкхи мотт, вай школехь Ӏамабича хенахь, вай кхетта гӀазкхи мотт буй цигахь, со всеми нормами международного права, ахь кардаман бира цунах, и хуьлийла дац аьлла. Делахь ахь яздина ду и. Ахь цига яздина со всеми нормами ду международного права, в соответствии со всеми, не с тремя, не с некоторыми, в соответствии со всеми нормами международного права. Ахь цхьа виц йолу галваьлла, ахь яздина делахь, хӀокху юха эцийта, дукха вежарш къахьегна хьуна, и цунах йоккха хайп а эккха цхьана юкъана. ХӀокху хьанна а оццу дӀакхачош дац ма суна. Со всеми, в соответствии со всеми нормами международного права аьлла ду цига яздина, Джамбулат. Ахь боху дац цига яздина. Зикар, дика ду. Хьажал, оцу международный право юкъахь бен дац суна, вай конституци юкъахь бен дац суна, вай нохчий хиттан доьлла эзар шерашкахь Ӏадаташ юкъахь бен дац суна, шарӀица ца догӀуш долу хӀума дуй, ас и шадерг отрицать доккху дона, я ас и леладе ца боху, со галваьллехь, юха эца цхьа проблема яц дона. Кхачаме дуй хьуна хӀинца? Алхьамдулиллах, и ду къамел, и ду къамел. Харцонан тӀера къонах юхаволуш хилар, и ду къамел. Алхьамдулиллах. Ду тхуна важно дерг, Джамбулат, юха эцар ду важно, и дош хийцитар, с некоторыми аьлла хотя бы, и дӀадаккхитар, хӀунда аьлча и доккха заявление ма дуй. Алла реза хуьлийла, со веваш. Я, Зикар. Абу Халид, Алла, Абу Халид, бар вистхилла луш. Абу Халид, собар яц, со меттехьа. Вистхилайтайша, Узбек, вистхилайтайша, а пхи минот лой муна вистхилайтайша, дукха ю вистхилла луш. Собар делаш, дагӀларо ю вай. ТӀаккха Свободный Север, хьо вистхилли, оху чохь цкъа шозза вистхила гӀерташ чӀабу да ма вара, рогӀа, иза ву, и дӀаваьлча. Хьо ву. Ши-шиъ вистхилли, и дӀавай Махьмуд хьалатор вай, хьалатой шиъ Махьмуд. Собар делаш. Со масуьттуза цхьа примечание хӀума дан воьлчи, ахь ваха а ваьхьна, Абу Халид, со вырубить вина. Ас цхьа хӀума эр ду, Джамбулатан хьехар дийр ду, со меттехь кхин са ала хӀума а дац. Джамбулат, хьайга далуг дей, го чӀагӀ бей, коалици яй, цӀа а гӀо, Ӏедал хьа а даккхий, латта кара а дерзадей, Ӏедал дӀа а хӀоттадей, тӀаккха хьакхайкхахьа хьан юххе и Ӏелим нах, со велиш ву. Дела реза хуьлда, Махьмуд, хьуна. Махьмуд, хьо воккха а ву, хьо ца лоруш еана яц суна хьан зук. Джамбулата къамел деш Фатхьуддиница, хьо собар дехьа аьлла, хьо иштта къамел дан волчу, дӀа чекх ца далийча бен вайна вац хьо вайначу, хьо ца лоруш вайна вац. Со кхеташ ву, со Ӏовдал вац, со дика хезаш ву, со кхетам дика, нормально корта болх беш ву. Гуш лаьттачохь оцу Джамбулатега харцо дӀа а кхийдош, къар ца луш, юха-юха, юха-юха цунна тӀе а теӀош, цара харцо йолийначу хенахь, хӀума ала гӀерташ вара со, кхин хӀума а дацара. Узбек, харцо мичахь ю хьо меттахь? Джамбулатца ма ца боху шега юьйцуш, харцо ю, ахь хӀунда боху и харцо ю? Аса масса агӀор дӀасаийзош, дӀасахьийзош, муха жоп делчи, оццул нийса жоп делчи, всё равно шайниг тӀетеӀош, аша лелош ерг харцо ю. Кхетий шу? Цо хьадуьйцуш дерг со политик ву юхуш. бусалба динехь гӀеххьа сайначул ламаз, малха а долуш хьавогӀуш стаг ву со, дуккха а кегийнаш, баккхийнаш, къанбелларш, къукъузбоьлларш гина а ву со. ХӀо меттехь аша хӀокху Джамбулатца лелош ерг, шу Ӏелам нах ду бохуш делахь а, аша лелош ерг харцо ю боху ас. ХӀунда хӀуъа дина, муха дичи цхьана а агӀор цунна аравала меттиг ца юьту аша бусалба наха, меттиг йита езаш ма ю, шу бусалба Ӏелам нах делахь, хӀетте-ветте. Хьайна хетарг ду аьлла эли-кх, Тузбек бохуш дерг аьлча, Махьмуд, хьайна хетарг ду аьлла эли-кх. Суна хета иштта. Фатхьудин, воккха саг вуй, Сабар де. Вежарий, собарца хир ду вай, бисмиллахӀ. И къамел деш, цуьнгара жоьпаш ца доьхуш, юкъа ца лелхаш, вежарий, Ӏад тӀера тӀаккха, воккха хилар совнах, шен кхетамца къамел деш ву иза тӀаккха, шена цхьа хӀума довзуш боху хир ду цо иза. Вуьшта аьлча, рагӀех дӀадахча бахьа хетара суна, Джамбулат, вай хьоьга хеттарш долуш дуккха вежарий бу оцу чохь хетарехь. Хенах дӀагӀур вац. ТӀаккха дуьхьал Абу, цунна тӀехь Муслим ца вистхилийта, Абу Халид, юкъара ваьккхира ас, цхьа олуш а волуш. Иза ца вистхилийта, цул тӀаьхьа тӀаккха жоьпаш лур ду ас, Дала мукъ лахь. Абу Халид, окху чохь сел хьалха вистхила гӀерташ Абу Къудама ву элира моьтту. И нагахь санна вистхила лууш валахь, и вистхилийтахь, со цхьа просто цхьа сахьт сов ду со чувоьллаш, ладугӀуш оха кхунах цхьа кхаъ хила, там хила, иштта цхьа общий, цхьа иштта къамел дан гӀерташ вара со, кхин хаттарш ца луш, цундела иштта цхьа общий къамел дина сиха вер вара со. И Абу Къудама вистхилийтахь, шу кху чуьра ара ца девлчарна, шу чӀогӀа хаза гулдер дара кху чохь шадерш. Вежарий, АллахӀ дуьхьа доьху ас шуьга, тховсалерчу буьйсанна вайна кхана лам вайна дагах а кхетта, дагах аьлларг дагах а кхетта, юха вай къинтӀера довла йиш йоцуш долу хӀума дуй бусалба нахана юкъахь. Иза тӀехь фитна хилла долу хӀума, и ма алахьара аша кху чохь, цхьаммо дика хин дерг бен. Бакъдерг ала, къаьхьа делахь, муха а делахь, питана доцуш долу хӀума а ала. Кху буьйсанах АллахӀо вай нийяташ цӀена а долуш, Делан дуьхьа а долуш, вай хӀокху чохь гулделлехь, хӀокхунах цхьа беркат хир ду шуна, цхьана сагана хилла, цхьана тобана хилла, шуна хилла, тхуна хилла. Вай вай хӀума тӀедаккха а гӀерташ, тхан агӀо нийса а ю, тхо тоьлла а ду аьлла, и нийят долуш кху чу ваьлларг, иза чу волуш ша эшна ара волуш ву шуна. Вай вовшен бусалба нах ду вай тӀаккха, собаре хир ду вай. Со ваьлла шуна тӀаккха. Свободный север тӀаккха. Абу Къудама, хьо вистхилахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Алла реза хила, Муса. Джамбулатига ала лаьара суна. Джамбулат, ахь даима цхьа студенташна цхьа мах лахара гӀадош санна, валлахӀи, сайна бохуш цхьа хӀума дац хьуна, сайна хьакхаделла аьлла хеташ. Суна я со студент ца хета, хила ма-веззара. Ну, нах иштта кхета-кх цунах. Ахьа цхьа студенташа, цхьа хӀума деш болу нах уьш цхьа хьекъал доцуш, я хӀокху дуьнен тӀехь дӀадода хӀума ца девзаш санна, цхьа даима а цхьа иштта позици хуьлу ахь деш долу къамел царна. Юха хӀинца хьалхо хилла вопрос юхадирзича, масалан, Абу Халид цхьа политик юьйцуш вуй, баций аьлча, Абу Халид цуьнан урокаш юьйцуш тхуна мичахь ю ма ца аьлча, ахь хьайна гергахь со хьакхеттарг иза Ӏелим стаг вац, масалан, да, Ӏелим стаг вац, студент хилойту вай иза. ТӀаккха хьайна гергахь иджтихӀад дан йиш йолуш верг бен Ӏелим стаг ца хета элира-кх ахь. И тахана вай замангахь буй уьш, хьуна вевзий цхьа иштта иджтихӀад дан йиш йолуш Ӏелим стаг? И дуьххьарлера хаттар дара сан. ХӀинца тахана нохчех ца вевза суна вуьшта, бу дера бусалба умматехь дона, иджтихӀад дан дай бан ма бу, муджтахӀидаш бан ма бу дона. Хьалха суна бакъдийча, Ахьмад варий ког боцуш, бӀачуьйхира дона. Имма хетара суна, и волчу хенахь дона, иджтихӀад дан, хӀунда аьлча, Ӏилма девзаш вара иза, вай нохчийн къоман юкъара хӀума дуьненан юкъара хӀума дуста хуур долуш вара иза. ХӀунда хоьттура, кхачаме дуй хьуна аса аьлларг? ХӀа, Джамбулат, кхачаме дац, хӀунда аьлча иджтихӀад дан бохуш дерг, шариӀатехь шен цхьа бехк веш долуш хӀума ду-кх иджтихӀад деш волу муджтахӀид бохург. Доккха Ӏилма ду иза. Нахчашна юккъахь тешний бац. Хьажал, Абу Къудам, бехк ма билла хьан юкъа яьккхина. Хьайна суна а, хьайгара а цхьа иджтихӀад бехкамаш буьйцуш, и гайта гӀерта ца оьшу хьуна, суна хаьа хьуна, иза доккха хӀума ду я, со хьуна и гайта. Цу тӀехь со лаца а лаьцна, иштта соьгара цхьа хӀума нахана гергахь ду, даьккхинарг хилла, и хӀума лело ца оьшу хьуна. ИджтихӀад суна хӀун ду хаьа, вайна тахана юкъахь уьш баций хаьа суна муджтахӀидаш хьуна. Ну, тахана хатта дезарг ду, муджтахӀид хьо вацахь, я кхин волу тӀалибул Ӏилм вацахь а, цо аьлларг суна тӀедугӀуш дац иза, и-м хаьа суна. ХӀунда аьлча ас хьоьга а ладугӀур ду, кхечуьнга а ладугӀур ду, кхочуьнга а ладугӀур ду, сайн дуьненан девза Ӏилманций и цаьрца дуста а дуьстина, цигахь суна Дала некъ буьтуш бу дохьуна. МуджтахӀид валахь, цо соьга аьлла далахь, тӀаккха и ша ду дохьуна. Вайна юкъахь уьш бацахь, вай умматехь болуш бу уьш дохьуна, цаьрга тӀекхачо хабар, нийса тӀекхачо, цаьргара цхьа жоп лахара, иза а суна Дала тӀедуьллуш хӀума ду дохьуна. Шеконаш йолчохь, кхетам боцчуьнгахь дохьуна. Иштта хьо хӀун ала гӀерта ца хаьа суна цунах дохьуна. Но хӀинца гонах ахь иштта бехкамаш цига кхин ду, важа ду аьлча, со саца йиш йолуш ма вац, иштта ца хиларх дохьуна. Я вай саца йиш йолуш дац, вай хӀинца дахана дехаш ду, вай кхана вай хир ду дац хууш дац, вайна тӀехь лаьтташ цхьа бала бу, и бала арабаьккхина лелаш ду вай. Ас цхьаллиг цхьаьна кепара мутаӀелламе сийхе долуш къамел деш дац, ас царна сайн Дала я мегаш йолу, елла йолу бакъонца критика ю ас царна еш дохьуна. Суна хаьа и тӀалибул Ӏилмаш царна тӀехь хӀун ду дохьуна. Тахана, масала, кхин Ӏелам нах баций, вайн Ӏелам нах кхачаме бац, тоьаш бац кхойнаш дохьуна. ТӀалибул Ӏилмашна тӀедужуш цхьацца декхарш ду, уьш Ӏилма Ӏамийчахь ца болуш дохьуна. Со велла хьуна. ХӀара микрофон дӀагӀо йоьуш хӀума ца хаьа суна, вистхуьлуш цхьаъ хилча юккъе. Микрофон вистхуьлуш ша волуш, цо жоп делла валлалц цхьа юкъа а ца лелхаш, къамел дича. Ну, со цхьа дуьйцуш волуш юкъа яьккхина, цхьа дан ма дарий цигахь. Жамбулат, по-моему, велира эцу юккъе чечен. Цо хабар дуьйцуш лаьцна Жамбулатца ма хадайра иза. Жамбулатца хадийна, хьан хадийна, и низам массарна дуккха чохь. Жамбулат, дӀа ма ца вой ахь. Собар де, Фатхьуддин, хӀинца вай цунах бовра-м юкъа. Не, вай нийса, Абу Халид, ахь ца бохура вай нийса дерг аьлла, иштта дац вай дӀадоладалар. Абу Халид, дитахь нийса болуш, дитахь дуьйна, со юкъа а иккхина ас. Сайн реплика элира дуьйна, суна бакъдийцича, хьо дӀавайний ца хиъна, Абу Къудам. Хьуна ца хиъна, ахь дӀабойуш болчара, ахь вайина вацара-м Жамбулат, дӀа, чуьра дӀабойуш болчара вайина дӀа. Хьалхара уьш санна, Ваши, хьажа, жоп луш, хьан Жамбулат ду, хаттарш деш, масийтта ву. Ткъа шуна массарна дуьйна жоп деза, ткъа цундела и жоп луш волчуьнга цхьа жоп а долуьйтуш, юха цо жоп луш хенахь, и шен мысль тӀера перебивать веш хилча, и массарна жоп дала ца кхачавой. Абу Къудами хаттар чекхдаьлла дацара цунна, цо дӀа олуш дерг чекхдаьлла дацара цунна, цо перебить вечу хенахь. Хаттар го ца еш, чекхдаккхийти вай? Да, дӀадахийти ши кхидӀа дуьйна, хӀинца вовшах кхетта вай дуьйна, хаттийти ши Абу Къудамига. Жамбулат, валлахӀи, хьо цхьа йоӀаржа ватто я хьо цхьа хӀуманна бохуш дац иза, ас уггар хьалха сайна, со санна болу студенташна интересно долу дела хоьттуш ду иза, иджтихӀад дан йиш йолуш Ӏелам нах ахь тахана бу аьлла дела. Тхо Ӏилма Ӏамадеш ду бохуш цхьа цӀе йолуш ду, хӀетте а тхуна ца бевза хӀокху замангахь иджтихӀад деш оцу уровнехь Ӏелам нах. Просто суна хӀинца интересно ду-кх и сайна, и мила ву хаьа, и валахь нагахь санна иштта Ӏелам стаг, къаьсттина Ӏарбошна юккъахь хилча, дика вахар дара иза. Ахь хӀара ву, хӀара ву аьлла цхьана агӀора, нагахь санна ахь тхуна вовзийтича, нагахь санна ахь хӀинца арабаьккхина болу некъ буй, и дӀахьуш болу. И некъ, масалан, и демократи алар, ца алар, цу бухахь дерг шариӀат, иштта и хӀуманашна цара хьуна жоп делла, уьш хьуна магадина, уьш балахь муххале а дика дара иза. ХӀунда аьлча цаьрга шайга хатта, хӀун ду, мила ду, тхаьш тӀаьхьакхиа а дуй, и хӀума ахь уьш бовзийтича. Абу Къудам, Жамбулат, бехк ма билла. Цхьа жимма и вопрос дуй, цунна бовза а бовзийтар ду, тӀаккха аьтту балахь дистхила возможность йоккхур ю, хӀинца дукха ца Ӏаш. Уровеньш хуьлу-кх оцу бусалба динехь, хӀинца иджтихӀад дан йиш йолуш баккхий Ӏелам нах бу ахь аьлла дела. ХӀокху дуьнен чохь ахь хӀинца ахь буьйцуш болу Ӏелам наха, со дешна вац, хьуна ма хаьара. ХӀора къоман юкъехь я Ӏелам нах хуьлу, я студенташ хуьлу. И кхачам бацахь, иза кӀезиг ду оцу студенташкахь Ӏилма аьлла кхачам бацахь, масала, кхийолу Ӏарб пачхьалкхашкахь дешна нах хуьлу. ТӀаккха цу дешна нахаца дешна цхьа студенташ хуьлу, тӀаккха цу студенташа иштта шена иштта цхьа бакъахь хеташ, цхьа хьикмат долуш, цхьа хӀума хьадаккха, иджтихӀад эр ду-кх вай оцу хьолехь, оцу хаттарехь, шена тӀедеана долу хаттаран. То есть иджтихӀад дина оцу хӀуманна жоп дала йиш йолуш волу Ӏелам нах, уьш цхьанний жоп дала йиш юй тахана, со, масала, я хьо, хӀинца хӀара тоба яха а яхана, тхан хаттар ду, хӀара некъ тхан нийса бу бац аьлла. Цхьана Ӏелам нахана окху дуьнен чохь и Ӏелам нах баа буй аьлла, и хаттар хьоьга дара, Абу Къуда. Соьга цхьа хаттарна жоп дала ма деза, Абу Ӏали, соьга хаттарш, ахь даим цхьа дуьхьал хаттарш, дуьхьал хаттарна жоп ца луш хьайна дӀаделча. Хаттарна хьуна жоп кхоччуш, ахь хӀинца цунна жоп ца лахь, аса хьуна кеста, хьайн возможность йолуш, цигахь вистхила, цхьа аьтту бахьовсур ду вай, мегар дуй? Цхьа хьуна массанхьа кхин а, цхьа ясна хьуна кхидолу адамашна, цхьа ясна хир долуш, аша олу-кх хьан гайтийша хӀара, хӀара, хӀара аьлла. Цхьа хир долуш иштта, цхьа хӀума а хила там ма бу лелош, цхьа хӀуманна, цхьана пайденна, цига иштта цхьа массо а даьстина дуьйцур дац аса хьуна. Хьайн хаттар де ахь. Абу Халид, Абу Къудам, хьажа, жоп ло хьуна. Суна ахь хаттар цхьана Ӏалашонца бен ма ца дой, со Ӏалашонна тӀе кхиъ гӀерташ ву со. Я ахь муджтахӀидаш бац бах догӀу вай заманахь, я хилла а бац бах. Цхьаберш дӀа а кхелхина, цхьаберш хӀинца бу аьлла хета суна. ТӀаккха Ӏелим воцуш волу, я мутаӀелим воцуш волу соьга хӀунда хоьтту ахь, тӀекхиа гӀерташ ма ца хоьтту ахь, тхо тӀекхиа дан бах ахь, суна ца хета ахь тӀекхиа гӀерташ хоьттуш ду аьлла. Но ас бохург хӀун ду, ахь муха боху хаьа суна, ахь боху муджтахӀидаш ца хилча, тахана вайна хӀуманна иджтихӀад дан Ӏелам стаг воцуш вай уммат далахь, хаза нехан санна декъаза ду-кх вай хьал долчун тӀе. И дан суна дала жоп. Но суна-м хета тахана вай иджтихӀад дан йиш йолуш Ӏелам нах бу аьлла а хета суна уммате. Уьш боцуш цхьа а зама йогӀур яц аьлла а хета суна. ЦӀераш йохуш, ас хьо дӀахьийзо, схьахьийзо уьш вац, я хьо, я цхьа а Ӏелам стаг, вай мутаӀелим стаг ду. Дукха сан жоп. Ӏелам нах бу дера, Ӏелам нах, умматехь дуккха Ӏелам нах бу, иджтихӀад, цхьа юкъадоьжна долу вопросан, цхьа керла хӀума юкъадаьлча, масалан, хьалха дӀаяханчу заманахь шерашкахь доьжна доцу хӀума юкъадаьлча, масалан, и хӀума юкъе а дуьллий, къастош комитеташ ю. ВаллахӀи, дукха суна интересно, муха дац иджтихӀад дан йиш йолу муджтахӀидо, масалан, и демократи ала мегар ду, иштта и лела мегар ду бохуш, и стаг валахь, суна муха яц интерес? И мила ву хаьа, цуьнга хаттар дан. Абу Къудам, и момент аьлча, и демократи, хьажа, и вопрос, демократи дош лело мегар дуй аьлча, чохь дийцаре, Джамбулат, хьо цу чохь вацар моьтту суна, я варехь. Ша цуьнан хӀинца сагга, кхийолу пачхьалкх цхьа некъ лело араваьлла вуй. ТӀаккха цигахь керста нах бу, массо а меттера бусалба нах бу хьабаьхкина. Дукха дешан говза политикаш бу. ТӀаккха вай къам представлять деш дӀавахана Джамбулат ву, масала. ТӀаккха цу къамелехьа шайн дипломаташ деш, далош цхьа дешнаш ду-кх оцу дипломатехь догӀуш, оцу юккъе догӀуш дипломатехь, масала, демократи дош далахь. Шен къамелехь цо цхьа демократи аьлла, цуьнан чулацам шен ният и доцуш, масала, цо аьллехь. ТӀаккха и демократи хӀокхо хӀун боху а, цуьнан чулацам шен, ша муха боху а хьа ма даьстний, и хьадаьстина долу къамел а хьоьга хоьтту ас, и кхачам бац иза, баций? И демократи ала мегар дац цига, даций? Абу Валид, цуьнан жоп ас хьуна дӀахазийтина хьуна. Цуьнан жоп ас иттех сов студенте хьуна дӀахазийтира. Хьалхо цхьа масийтта бутт хьалха со кху тӀе а ван гӀерташ вара со, хӀинца хьай хьалаайдера. Вай ца дуьйцу вай студенташа, ХӀунда бац, масалан, Джамбулатас боху, жайнаш доьшуш, кхин хӀуманца бала боцуш Ӏаш, кхин хӀуманца, политикаца, цхьана хӀуманца бала бац боху студенташ, масалан. Валлахь, ду тхо-м тхайга далуш дерг дан гӀерташ, жайна а доьшуш, кхидерг а до тхайга далуш долу бахьана. До цхьана интернет чу я цхьана ца дийларх. Хьажалахь, Джамбулатца оцу пасси цига вахале, хӀинца санна, хӀокху чохь санна нийса дерг дезаш ду, мегаш дерг дезаш ду, шариӀатехь ма-хиллара.